Danki Tata, oh Dios. Sí, mi Señor, de mente Tata, aleluya. Gloria na Dios, sí, mi Señor. Danki Tata, oh Dios. Oh Tata, danki, Señor, oh Dios, mente ki, Señor. Oh, bendishoná bo Tata, oh Dios, e 2 di aprel aki, e 2 di mei aki, 2 di mei. Oh Tata, 2 di mei, oh Dios di gloria. Oh Tata, danki, Señor, oh Dios, pa 2 di mei aki, Señor, oh Dios. 2025, Señor, oh Dios, djabièrnè, Señor, oh Dios, drentando e weekend, fin di siman. Pa bai drenta nos sabat, Señor, oh Dios. Tata, nos ta yama bo danki, oh Dios. Danki pa e mainta aki, Señor, oh Dios, konhuntamente, Señor, oh Dios. Danki pa mi bida. Danki pa bida di mi kasá, Señor, oh Dios. Danki, oh Tata Santu, pa nos kas, nos yunan, nos nietunan, Señor, oh Dios. Ministerio mi ta bendishoná. Danki, oh Dios, pa sabiduria i konosementu riba e dia djawe. Danki pa bo boluntat, Señor. Danki pa tur kos di abo ku lo sosodé den bida di dia djawe, Señor, oh Dios, ku ta bo boluntat, Señor, oh Dios. Punta nada, nada di hende, paso karni ku sanger no por yega den bo presensia, Señor. E mainta aki, Señor, oh Dios, nos ta yama bo danki pa kada un kas, kada un kas, oh Dios, ku has nan mes disponibel, Señor, oh Dios. Pa bo palabra ku ta ser ministrá dor di ami, Señor, oh Dios, yega den tur situashon, situashon den kada un kas, oh Dios, kaminda tin desunion, kaminda mester tin pas, kaminda tin mester tin bon armonia, Tata. Bo palabra yega nan, oh Dios, trese solushon den tur kos, Señor, oh Dios. Tata, danki, oh Dios, pa den mainta aki, oh Dios, nos kada un, Señor, oh Dios, ku tin ku bai nos trabou, òf nos na ta na trabou kaba, òf nos ta na kas ainda, Tata, oh Dios, e relashon íntimo, e relashon íntimo, oh Dios, di tur mainta ku ta importante, Señor, oh Dios, pa nos ta huntu ku bo den bo presensia. Oh, sí, Señor, pa ta den un akuerdo, Señor, oh Dios, kaminda bo Spiritu Santu tin poder. Gloria na Dios, Tata den mainta aki, Tata, bendishoná kada un ta. Wak ta mes disponibel den mainta aki bo palabra pa tuma loke tuma posishon den nan bida, den nan situashonnan ku nan mes no handle pasobra abo mes di Tata bini bosan tur ku ta kargá ku bosan situashonnan. Ami lo hasi bosan liber den e nòmber di Yeshua Mashiach, Dios di gloria. Danki Señor, oh Dios, mi rumannan tur, gloria na Dios, aleluya. Nos ta drentando un weekend i ta djabièrnè 2 di mei, aleluya, gloria na Dios. Nos ta mira i na nos tin Humberto, nos tin Hubert Alberto, gloria na Dios, Hubert Alberto, nos tin um, sí, nos tin Zenaida, Dios bendishoná bo Carlin, bon dia, gloria na Dios, bendishoná bo ta Carlin. Oh Tata Dios di gloria, bendishoná tur mi rumannan ta den mente aki. Aleluya Tata, nos yama bo danki Tata. Danki pa den mente aki Señor, oh Dios, nos ta trese, nos ta bin konhuntamente, oh Dios, ku Humberto. Tata, nos ta bin ku Hubert, Hubert Alberto, Señor, oh Dios, den mente aki Tata, 2 di mei Tata. Oh Dios di gloria, danki Tata, oh Dios, p'e dia aki Señor ku ta di bo, Señor, oh Dios. Hubert Alberto ta sa sa, Señor, ku tabata e fuente, ku tabata e bron, ku tabata e source, ku tabata doño di tur kos, Señor, oh Dios, i pa tin éksito ku prosperidat den e dia. Tata Hubert sa, Señor, oh Dios, ku tin ku bin yama bo danki pa tur kos ku ta di bo, i na bo tur honor i gloria, Señor, oh Dios, i ensalsá bo nòmber, Señor, oh Dios, Tata. Pa bo Spiritu Santu tuma posishon den su dia, den su bida, den su den su lugar, riba bida di su yunan, ku su ser kerinan, su kas, su tur kos, Señor, oh Dios. Danki, Tata, oh Dios, ku den mainta ki Hubert ta bin yama bo danki pa tur kos, Tata. Anto, nos konhuntamente, ministerio mi ta bendishoná, oh Dios, ta yama danki, Tata. Danki pa e bida di Hubert. Danki, oh Dios di gloria, ku Hubert den mainta ki, Tata, bini huntu ku nos, Señor, oh Dios, Tata, oh, nos ta hal'é huntu ku nos, oh, dilanti bo trono di grasia, Señor, bo trono di poder, bo trono, oh Dios, kaminda bo palabra ta prioridat, Señor, oh Dios, bo trono kaminda, oh Dios, ta bo ta ministrá, bo trono kaminda bo Spiritu Santu ta posishoná su mes den nos bida, den nos kas, den tur situashon dia a dia, djawe bendishoná ta Hubert. Hubert Alberto, Señor, den mainta aki Tata, oh Dios, ku a trata ku mas sabiduria, mas konosementu lo bo bai dun'el. Dun'el, oh Dios, misterio di bo evangelio, dun'e sabiduria, oh Dios, p'e marcha, p'e marcha ku ta kuminsá na vreugde, dun'el pasa den, pasa den Oranjestraat i kaba na Waikat, Señor, oh Dios, ta di gloria pa gloria. Danki, oh Dios, pa bo finansas, pa su pa e finansian ta den bo man. Danki, oh Dios, pa abo ta sòri pa tur kos. Danki pa kada un hende ku a bai draga, oh Dios, ta e ta e marcha ki bendishoná ta Hubert Alberto den mainta ki Tata, oh Dios, ku a bini huntu ku nos, Tata. No pasa su el a bin pa su ser kerí, su kasá, su kas, oh Dios, tur kos, oh Dios, tur kos ku tin ku sosodé den dia djawe. Bendishoná den mainta ki Tata ku bo Spiritu Santu, oh Dios, ta huntu kuné, Señor, oh Dios. Kaminda e ta awor ki, oh Dios, nos tin un komunion kuné den un akuerdo, Señor, oh Dios, angel ta subi ba i bo palabra lo ta prioridat den su bida, den su den nòmber di Yeshua Mashiach, oh Dios. Danki pa bo poder glorioso den mainta ki den kas di Hubert, Señor, oh Dios. Danki pa su yunan lo tin éksito i prosperidat den nan skolnan ku nan kosnan ku nan ta hasi. Bendishoná ta su kasá tambe, oh Dios, ku algu nobo sosodé den su bida. Tata, danki, oh Dios, pa e kaminda ke ta kaná ta un kaminda glorioso. Danki, oh Dios, ku Hubert sa ki importante ta pa kuminsá dia ku bo, Señor, oh Dios, pa bo palabra, pa bo palabra, oh Dios, por kana su dilanti, Señor, oh Dios, p'e tambe por kana den e sombra, e sombra di Altísimo, e sombra ku ta i di e Dios Todopoderoso, den e nòmber di Yeshua Mashiach den mainta ki Tata bendishoná Hubert Alberto ta, Señor, oh Dios, ke el a kis pa bo, i e sa, Señor, oh Dios, kon importante ta pa kuminsá dia ku abo, pa bo bai stu dilanti, oh guia, Señor, di e kaminda, Señor, di prosperidat, e kaminda ku e ke pa bo ta, Señor, oh Dios, bendishoná e ta, Señor, oh Dios, pasobra Tata tur kos ta bin da di abo, e plan, e pensamentu, e idea, tur kos ta di abo. Bendishoná e ta, Señor, oh Dios, ku ta karga tur kos ta abo. Anto Tata, ora tur kos ta den bo man, e kos lo bai sigur, bon sigur, pasobra den hende sosten, oh Dios, i tur esunnan ku ta sirbi bo, esunnan ku ta fiel bo dilanti, Señor, oh Dios, lo sostené marcha aki, lo sostené Hubert, lo sostené tur situashon difísil ku ta bini riba su bida, den nòmber di Cristo Hesus. Nunca lo tin tekort komi den su kas, den su bida, oh Dios. Semper, oh Dios, abo ta Jehová Jireh ku lo prove provee den tur situashon ke ñe kuné den nòmber di Cristo Hesus. Danki Tata, bo angelnan ku lo kampa na rònt su ser kerinan ku su bida, su kas kompleto, oh Dios di gloria. Bendishoná e ta, oh Dios. Tata, nos ta bin, oh Dios, den mainta ku nos ta bin ku ku Carlin Torres. Bendishoná ta Carlin Torres den mente ki tambe dos di dos di mei haleluya Tata Santu tanki o Dios ku Carlin Torres tambe ta huntu ku nos den boto e boto ku a drenta mei ki ku Hesus na e timon gloria na Dios Tata den mente ki Tata Carlin Torres tambe sa ta ki importante ta ki importante ta o Dios pa bini dilanti bo trono o Dios konhuntamente ku su rumannan den un akuerdo o Tata pa Pa na bo tur honor i gloria, pa ensalsá bo nòmber, Tata, hasi bisa bo tur kos ku ta abo, ku ku abo ta bon den dje, bo ta bon den tur kos. A danki, Tata, ku abo ta Spiritu Santu ku lo bai dilanti Kalin awe, pasobra Kalin sa ora kuminsá dia ku bo, Tata, abo ta bai dilanti, hasi su kamindanan, hasi su kamindanan bendishoná. O Dios di gloria, danki, o Dios, ku Kalin a bini na momentu aki. Yama bo danki pa tur kos, o Señor Dios. Santo nos conjuntamente como su rumannan den un den un acuerdo ministerio mi ta bendiciona te yama bo danki tata pa bini Carolyn Torres danki oh Dios pa su yunan su nietonan oh Dios e familia Torres completo danki oh Dios cu bo laga Carolyn sa ki importante ta pa cuminsa meinta cu bo den den bo presencia oh Dios pa bo bai su dilanti guia su dia pe y pa su dia tin exito y prosperidad den tur cos. Den nomber di Cristo Jesus, Señor, oh Dios, nos conjuntamente mo danki pa su bida, pa bida su yunan, su nietonan, oh Dios, su ser kerido, su cas, oh Dios, bo boluntad completo cu tin cu cu tin cu continua riba e dia djawe. Danki Tata, oh Dios, cu kalinsa, Señor, oh Dios, Tata, su yunan ta cuida, su yunan tambe, oh angelnan ta campa na rond di nan, oh Dios, unda cu nan yega nan lo tin exito y prosperidad. Bendishoná ta Carlin den mente ki huntu ku nos, Señor, o Dios, dilanti bo trono ku su rumannan den un akuerdo. Tata, o Dios, pa bo bo ministrá tur ta tur dia algu nobo. Bendishoná Carlin Torres ta, o Dios di gloria, ku e palabra ta bira bibu den dje, e palabra, e palabra ku nos ta usa tur dia, ku bo tin ku memorisá, Carlin, ta e palabra, o Dios, Lamentashonnan, kapítulo tres. Versíkulo 22 ku 23, Dios su miserikòrdia i su kompashon ta tur mainta di nobo. Gloria na Dios Tata, danki o Dios pa kosnan nobo ku lo bo tin den kaminda di Carlin awe, den su bida, bida di su yunan, su kas, su nietonan, su serkerinan, tur pasobra Carlin ta perseverá tur mainta den fe bo dilanti. Carlin ta bin ku su ruman den un akuerdo tur mainta pasobra e sa di e poder ku tin ta ministrá for un akuerdo. Gloria na Dios Tata ki bendiciona Carlin ta den mente ki Tata bo palabra ka cana riba un caminda yega oh Dios caminda manda e no por yega bendiciona te Spiritu Santo awor ki den su cas cu ta ministrando oh Dios ministrando riba tur cos cu tin cu ser bo ta recht na ordo tur dia oh Dios nos ta hende nos ta nos ta carne y sanger biba riba e planeta ki pero Dios Spiritu di Dios a transformá nos, Tata, ku nos ta bohor riba e planeta aki, nos ta bohor den Bo presensia, den Bo reino, o Tata. Danki, o Dios, ku Carlin a komprondé tur kos, Señor, o Dios, ku el tin un dia tremendo awe den Bo presensia, o Dios. Bendishoná Bo ta, Carlin, abo ku bo kas, ku bo yunan, o Dios di gloria, nos ta bin ku Zenaida. Aleluya. Ata danki, o Dios, pa Zenaida den mente kita, o Dios, ku Zenaida tambe, huntu ku nos rumannan den, den bo presensia, Señor, o Dios, Tata, kabina bo tur honor i gloria. E dos di mei aki Zenaida sa, o Dios, Tata, e tambe den e bote huntu ku nos, pasobra ta hopi den e boto. Esunnan ku a perseverá, esunnan ku a para firme, esunnan ku a tuma e mandamentu ku e statutonan ta serio. Den nòmber di Kristu Hesus, Zenaida, bo ta bendishoná di e dia djawe. Tata, tanki, o Dios, ku Zenaida bini pa na bo trono di gloria, Señor, o Dios, pa ensalsá bo nòmber. P'e tin un dia tremendo, ke tin p'e tin un dia kanando den bo sombra, ke tin un dia ku abo ta guia, Señor, o Dios, den e nòmber di Yeshua Mashiach, Tata. Nos ta yama bo danki pa mente ki Zenaida huntu ku nos tata ta yama bo danki pa tur kos Dios den dia djawe. Anto nos konhuntamentu komo su rumannan den spirit spiritualmente o Dios di gloria den un akuerdo ta yama bo danki pa bida Zenaida. Tata danki pa bo boluntat den su bida awe danki pa su yunan danki pa su nietunan danki pa su trabou Danki pa su kas, danki pa e pas ke tin den su kurason ku su mente, Señor, oh Dios. Danki pa e armonia den su kas, danki pa e palabra ku ta bira bibu. Danki, oh Dios, e ta preparando su mes pa tera su bida bieu pa kuminsá kompleto ku bo. Bendishoná ta, Señor, oh Dios, e boluntat den su kurason, oh Dios. Bo tin un kaminda sigur p'e kani riba dje. Lo bo laga sa e, lo bo laga sa e potenshal di abo ku tin den dje, e kaminda di yega na su propósito. Danki na Señor, oh Dios, Tata, ke lo ta un voorbeeld pa tur su rumannan, ku tur su yunan, ku tur e ku ta rond di dje, pasobra Tata, ta bo ta transformá, ta bo ta yama i ta bo ta kis, ta bo ta skohe den nomber di Cristo Jesus. Nos ta ala Zenaida un tuku nos dilanti bo trono di gracia, bo trono di poder, bo trono di sabiduria i konosementu, bo trono di, bo trono di alabansa, di adorashon, bo trono, Dios, di bendishon, bo trono poder di tur kos, Galatonan sinku, 22. Tur e frutanan, o Dios, ku ta ser ministrá for bo trono, den bida Zenaida de dia djawe, o Dios di gloria, Tata, tanki, o Dios, bo Spiritu Santu na e momentu ki, o Dios, den kas di Zenaida nos traba unda ke ta onderweg bai trabou, bo Spiritu Santu, o Dios, senti Zenaida kargá, ta guia Zenaida pa sombra, Zenaida kis pa bo, anto el a perseverá, o Dios di gloria, tanki, o Dios, pa pa bo boluntat den su bida. Danki, o Dios, pa angelnan ku ta subi ba awor ki den bo presensia dja. Danki, o Dios, ku bo siña ke tin ku papia tur kos awor ki, pasobra awor ki ta e oportunidat ku nos tur ta ten un akuerdo, anto tin un poder. E Spiritu Santu ta manera kandela kaminda bo ta ai. Gloria na Dios, Señor, o Tata, su yunan, su su kas kompleto, Su rumannan tur, oh Dios, lo eksperensiá kon bon Dios ta. Pasobra Zenaida para komo un porta kaminda evangelio ta drenta tur di dje i ministrá den tur su rumannan, den tur su rumannan, su kas, tur kos rònt di dje. Den e nòmber di Yeshua Mashiach, oh Dios di gloria, bendishoná bo ta, Zenaida, den e poder di bo gloria di bo tur kos. Aleluya! Bendishoná bo ta, bo ta, bo ku bo yunan tur ta kubrí por dje sanger. Anto bo mori pasobra bo ta den bo, bo, bo ta, Dios su man ta riba bo kaba, bo ta kanando pa yega mas serka di dje. Bo mori, alles kom helemaal goed, Zenaida. Bo ta bendishoná, aleluya. Nos ta bin ku nos ruman Tata. Danki pa Rutmila Medani. Gloria na Dios Tata. Ruman Rutmila Medani mente ki Tata, oh Dios Tata. Tambe tonto ku nos Señor, oh Dios, manera tur mainta, perseverando den fe, Señor, oh Dios Tata. Mustrando, Tata, mustrando ku ta Dios t'esun ku basa tur kos. Pasobra el a konosé e presensia di Dios, Tata. Danki, oh Dios, pa sabiduria i konosementu bo duna ruman Rutmila Medani. Danki, oh Dios, pa bo palabra ka pa bo palabra ka sostené den tur e periodonan, periodonan ku ta e ta tin mester di bo. Danki, Tata, oh Dios, pa su bida. Rutmila ta bini den momento ki ta ta ensalsá bo nomber na bo trono di gloria, Señor, oh Dios, pasobra mi sa ku ta bo ta fuente, e sa ku ta bo ta sorge, e sa ku ta bo ta bron, e sa ku ta bo ta toño di tur kos. Anto ta bin serka su rumannan ku ta ministerio, mi ta bendishoná tur mi hinta awe tambe, dos di mei, den un akuerdo, Señor, oh Dios, gritando na bo danki pa tur kos. Anto nos komo su rumannan, Ministerio mi ta bendishoná ta yama bo danki Tata, danki Tata pa e bida di Rutmila, danki pa bida su yunan, su nietunan, danki pa bida su kasá, danki pa su ministerio, danki oh Dios pa su famia La Cruz, danki oh Dios pa famia Medani, danki oh Dios pa tur oh Dios ku ta rònt dje, danki oh Dios ku bo laga e komprondé ku te te porta kaminda evangelio ta drenta tur dia, yega un yega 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 seka tur. Tur, oh Dios, con ke comprende cu ta cabes duro, cu tin, cu tin curason duro, oh Dios, tur los dia tin cu dobla, pasobra ta tur mainta nos ta hunto den presencia di Dios, Rutmila hunto cu nos ta, Rutmila sa e tur practin cu bini, pasobra ta Dios ta Dios, ta Dios ta Dios di Alfa y Omega, y Dios lo cuminsa algo, e ta lege nunca na mitar. Bendiciona bo ta, Rutmila, e dos di meia ki e tata, danki, oh Dios, cu ta hunto cu nos den un acuerdo. Ku tur su rumannan huntu ministerio mi ta bendishoná bo Dios pa bo palabra, pa bo palabra bo ser ministrá e sabiduria nobo, tur kos nobo anto fresku Señor, lokualnan ku e no sa ainda Señor, trese nan den su bida ke por komprondé o Dios kon importante ta o Dios pa ta huntu ku bo, pa ta den bo presensia den nòmber di Kristu Hesus Tata, bendishoná ta su yunan, bendishoná o Dios. Bendiciona ta su ser kerinan, den e nomber di Cristo Jesus, Señor, oh Dios, nos ta yama bo danki, oh Dios, e palabra di bo ka so continua bira bibu den su bida. Nos ta yama bo danki, oh Dios, pa den e momento ki bo Spiritu Santo den su cas ta ministrando, Señor, oh Dios, ministrando den situacionnan ke mes no comprende, ke mes no sa, pero ta bo palabra, Señor, oh Dios, ta bo palabra ta ministra, Señor, oh Dios, den e nomber di Cristo Jesus, Señor, oh Dios. Gloria na Dios. Gloria na Dios, mira bo tin un dia tremendo, bo tin un dia de presencia di Dios, tata danki oh Dios p'e sabiduria profundonan ku bo ta bai duni, danki oh Dios p'e konosementonan profundo oh Dios di bo evangelio, bendiciona e ta Señor oh Dios ke ta para firme oh Dios pa bo sigui ministra tur di dje den su kasá, pa bo sigui ministra tur di dje den su bida matrimonial. Gloria na Dios Tata, propósito ku bo tin p'e bida p'e matrimonio ki ta algu glorioso, algu potente, Señor, oh Dios, den e nomber di Yeshua Mashiach, oh Dios Tata, bendishoná Ruthmila ta de dia djawe, Señor, oh Dios, pasobra ta bo palabra, ta bo boluntat ta kontinuá den su bida, oh Dios di gloria. Danki p'e kurason ke tin. Danki, oh Dios, ke ta ke lo permití bo biba den, oh Dios, pa bo por kambia tur kos, oh Dios, saka tur kos ku no ta di bo i pa bo abo ta kompletu, oh Dios, e kas kompletu. Pa tuma pa bo den mente aki, oh Dios, danki Tata, oh Dios, bo kada un palabra, kada un stem, kada un, kada un, kada, kada un plan, kada un kos ku no ta di bo, oh Dios, Ku ta kontradisí bo palabra, Señor, ku ka bin na direkshon di Rutmila a ser kondená, pasobra no tin posishon mas pa nan den bida di Rutmila. Rutmila su bida ta purifiká kompleto ku e palabra di Dios ta bira prioridat i e ta gui'é den e nòmber di Kristu Hesus. Bo ta bendishoná djabièrnè ki drentando e wikènt, un sabat tremendo. Bo ta bai di un sabat tremendo, ta ta ta. Danki, o Dios, pa purifikashon kompleto. Danki, o Dios, su mila ku su kas, ku su yunan, ku su matrimonio, tur ta kubrí bo di presioso sanger, ku ta e sanger di e Mesias, den e nòmber di Yeshua Mashiach Yahweh. Awe lo bo eksperensiá un komunion íntimo ku Dios, Rutmila. Tur dia Dios tin algu nobo. Sigui bo perseverá den nòmber di Kristu Hesus. Bo ta bendishoná, Rutmila. Awe bo kasa i bo yunan, bo kasá. Bo bida matrimonial completo den man di Señor oh Dios di gloria. Nos ta bin cu Pastor Luis Wout. Danki Señor. Danki oh Dios di gloria. Danki Tata oh Dios pa Pastor Luis Wout den mente ki Tata cu Pastor Luis Wout tambe. Huntu ku nos, huntu ku ser humano, oh Dios, Tata, danki, Tata. Danki ku Pastor Luis Sousa, Señor, oh Dios, ku tabata, ku tabata fuente, ku tabata bron, ku tabata Dios, ku tabata Dios, doño di tur kos, den e nòmber di Yeshua Mashiach, oh Dios di gloria. Nos yama bo danki, oh Dios, ku Luis Wout mente huntu ku su rumannan, huntu ku nos den bo presensia, Señor, oh Dios, pa yama bo danki pa tur kos. Tata, pasobra Luis Wout sa ku tabata e fuente, ku tabata e prioridat di su bida. Luis Wout sa, oh Dios, ta serka bo, e tin ku bin tur mainta, oh Dios, pa su dia, pa su kaminda ta bendishoná, su dia ta bendishoná, oh Dios, Tata, pa e evangelio, bo keda ser ministrá tur di dje den e nòmber di Cristo Hesus, pasobra ta tur kos ta di Dios, Luis. Den e nòmber di Cristo Hesus, Tata, nos yama bo danki, oh Dios, pa e mainta aki, Tata, oh Dios, tres di, dos di mei. Dos di mei, oh Dios, 2025 djabièrnè, oh Dios, lasto dia di eh, tentando e weekend pa bai ku e sabat, ku ta lasto dia, Señor, oh Dios mismo, oh Tata, a yama bo danki pa tur kos, anto nos komo konhuntamente, ministerio mi ta bendishoná den un akuerdo, yama bo danki, Tata, pa e bida di Pastor Luis Wout. Danki Tata, oh Dios, pa Luis Wout su kasá, su bida matrimonial, su yunan, Señor, oh Dios, e palabra di bo den su bida, su, su Tata, tur kos di abo den su bida awe. Danki Tata pa su trabou, Señor, oh Dios, danki, oh Dios, pa, oh Tata, kaminda ta awo ki Tata, shelu ta abrí. Danki, oh Dios, Luis Wout ta huntu ku nos dilanti bo presensia den e momento ki Tata pa bo ministrá. Ministra hopi mas sabiduria, hopi mas konosementu, hopi mas kos ke no sa den su bida, Señor Dios. Pa bo palabra por bira bibu riba den su bida mas i mas, Señor Dios, por funshoná, Señor Dios, tremendo. Danki, oh Dios, ku bo ta usa Luis komo un kanal tur dia, Señor Dios, pa tur di dje bo ta papia ku tur hende ku bin rònt di dje, tur hende ku bin serka dje, oh Dios, ta mira transformashon ku bo ku ta ku bo hasi den su bida. Tur hende ku bin serka dje, Señor, ta mira ku ta bo palabra ta ta bo palabra ta kontrolá e ruman aki. Bendiciona Luis Wouta, oh Dios, cu ta pastor di su cas. Bendiciona ta, oh Dios, e cu su casa ta formando, oh Dios, formando un ministerio tremendo, un ministerio poderoso, un ministerio, oh Dios, cu testimonionan, oh Dios, ta asina fuerte, oh Dios, cu ta ken cu tende nan ta tur rodia tin cu dobla, tur lenga tin cu confesa. Den mente ki Tata, nos yama bo danki pa bo Spiritu Santo cu tin control den su cas, Señor, oh Dios, den su trabou, Unda ke bai pasobra mi hòmber ki ta karga e arka, Señor, o Dios, kaminda bo palabra ta, kaminda, o Dios, bo gloria ta. Anto ora bo ta karga e gloria ku e arka, Señor, o Señor, e angelnan kerubin ta kontro, ta kampaná rònt di bo. Den e nòmber di Yeshua Mashiach, o Dios di gloria, Luis o den mainta aki, bo tin un dia tremendo, bo tin un dia, o Dios, di e presensia di Dios, unda e palabra di Dios ta prioridat den bo bida, i lo bo kana riba un kaminda, un kaminda bendishoná pasobra na bo trabou. Pa bo trabou bo ta ben, bo ta un bendishon pa bo trabou. Pasobra bo na bo trabou e nan stima bo, pasobra e palabra di Dios ku ta bibu den bo a transformá tur kos. Anto esei nan ta mira e Dios ku ta den bo. Gloria na Dios! Kada un hende ka papia ku bo a risibí algu nobo den nan bida, a risibí un bendishon den nan bida. Pastor Luis Wout, awe bo tin un dia tremendo. Awe bo tin un dia kubrí bo dje sanger dje Mesías, i abo tin un dia tambe, Pastor Luis Wout, e kaminda ku bo ta kana ta un kaminda glorioso, un kaminda kaminda bo ta sinti e Palabra di Dios ta ministrá tur di abo sin bo mes sa, pasobra un ta bo mes ta papia, e Spiritu di Dios ku ta biba den bo ta ministrá na e pueblo, pasobra e pueblo tin hamber ku sed, e pueblo ke tende bèrdat, e bèrdat pa hasi nan liber, meskos ku nos ta liber, Wout, asina nan tambe ke tende bo ta bendishoná. Awe abo ku bo kasá, ku bo kas, ku tur bo ser kerínan tur ta kubrí bo dje sanger di Kristu. Anto angel lo kampaná den bo kas, rònt di bo kas, ku tur palabra, tur kos ta bou di e kontrol di Dios. Spiritu di obedensia ta ministrando riba bo san awor ki Luis. Den nòmber di Kristu Hesus bo ta bendishoná. Tata nos ta bin ku Richendel Hansen. Gloria na Dios. Bendishoná ta Richendel Hansen mente ki Dios. Danki Tata pa den mente ki Richnel Hansen a bini ku nos Tata e dos di mei ki kuminsá lun di mei ki den e bote ki huntu ku nos ku Hesus na timon. Bendishoná bo ta Richndel Hansen den mente ki Tata o Dios danki o Dios ku Richndel Hansen sa o Dios ta seka bo e tin ku bin. Richendel sa, oh Dios, serka bo e tin ku bin ku ta bo ta doño di tur kos, ta bo ta e fuente di bèrdat, ta bo ta e fuente di tur kos, ta bo ta e prioridat, bo a bira prioridat den bida di Richendel Hansen. Den e nòmber di Yeshua Mashiach, Señor, bo danki Tata pa den e momento ki Richendel Hansen Tata huntu ku nos pa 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 na bo tur honor i gloria, Señor, oh Dios, pasobra Richendel Hansen sa ku ta bo ta Dios poderoso, Bo tabata Dios ku por kambia tur kos. I tabata Dios ora bo kuminsá algu, nunka bo ta laga mitar, pasobra bo ta Dios ku ta bai all the way tur tur. Den e nòmber di Kristu Hesus, nos ta yama bo danki, o Dios. Richendel Hans den e momentu ki Tata ta bini abo tur honor i gloria. Yama bo danki pa tur kos. Anto nos konhuntamente, ministerio mi ta bendishoná komo ta su ruman den un akuerdo ta bini huntu. Anto Tata nos ta yama bo danki pa e bida di Richendel. Danki o Dios p'e famia Hansen completo cu Richendel te porta cu e evangelio ta drenta tur di dje, ministra den tur e rumannan, tur esunnan cu comprende ken ta Cristo, cu sa kico ta santidad. Awo yega e tempo pa dor di Richendel Hansen transformacion di bo palabra den su bida, Tata. Tur rodia tin cu dobla, tur lenga tin cu confesa cu ta bo ta Cristo Jesus, ta bo cu ta bo ta cambia tur cos, o Dios, ta bo ta imposibel bira posibel. Nos ta yama bo danki pa su yunan, danki pa su ser kerinan, danki pa su rumannan, danki pa e famia Hansen completo. Bendiciona Richendel ta na e momento ki Tata e meinte ki tos di mei nos ta hala Richendel hunto cu nos den bo presencia. Nos ta hal'é den bo presencia caminda, o Dios, caminda bo trono ta, caminda bo ta ministrá sabiduria, caminda bo ta ministrá conocimento, caminda bo palabra, o Dios, nobo lo bin den su bida, su un toke special, Tata, tur cos nobo den su bida, ministrá, o Dios, Tata, e palabra di berdad, ministrá, o Dios, tur cos cu no ta no ta di bo, saca nan for su bida, pasobra Tata bo a bisa, Bini bosan tur cu ta cargá cerca mi, Ami lo hasi bosan liber den e nòmber di Yeshua Mashiach. Den e integridat ta ministrá profundidat di bo palabra, ta ministrá konosementu di bo evangelio, ministrá e kaminda di bèrdat den su bida den e momento ki unda ke ta, o Dios Tata, bo Spiritu Santu, o Dios, posishoná su mes den su kas, Señor, o Dios Tata, pa algu nobo sosodé, Tata, laga e resa na bo, papia na bo, kambionan ke ke. Kambionan ke ke pa tin den su bida, pasobra awor ki Richendel papia na Dios awor ki, pasobra awor ki shelu ta abri, angel ta subi ba kaminda bo ta awor, pasobra nos tur ta huntu. Bijbel ta splika kaminda tin huntu, kaminda tin mas ku dos òf tres, einan e Spiritu di Dios ta. Nos ta hopi mesun ora den un akuerdo. Papia na Dios pa Dios tende bo stèm, tende bo, tende bo nesesidatnan, fei bo boka anto pa Dios Transformá bo ta su bo ta posishoná su mes den bo situashon. Bo ta bendishoná. Awe bo yunan ku bo kas bo mes lo tin éksito i prosperidat. Lo bo keda eksperensiá tur dia kos nobonan di Dios, pasobra Dios ta e Dios Alfa i Omega. Dios ta e Dios di Abraham, Isaac i Jacob. Dios ta e Dios ku a krea nos, ke men no tin nada riba dje. Ora bo kuminsá kana den su kaminda, ta kos bon so ta bin, kos nobo so ta bin. Dicendel bo tin un dia bendiciona cu prepau di e sanger di e Mesias. Anto cada un palabra, cada un redo, cada un cos tropes cu no ta pertenece na Dios, cu ke bin den, cu nan a manda den bo direccion, nan lo bay di caminda, nan la bin, pasobra un tin caminda pa nada robes mas bin den bo bida. Den bo bida awor aki, ta Dios ta, Dios ta pertenece su cosnan pon den bo bida, en nomber di Cristo Jesus. Bo ta bendishoná Richendel Lanza Tata nos ta bin den beinda bo ku bo kas ku bo yunan tur ta bendishoná nos ta bin ku Harold Molina bendishoná oh Dios di gloria Harold Molina ta den meinte ki Tata oh Dios Tata Santu tanki oh Dios pa Harold Molina tanki oh Dios ku Harold Molina tambe den meinte ki Tata oh Dios di gloria ta bendishoná pasobra Harold Molina sa oh Dios e dia Dos di mei, oh Dios Tata, un Dios un dia di bo, tur cos ta di bo. Tata, Harold Molina sa cu ta bo t'e fuente, cu ta bo t'e bron. Harold Molina sa, oh Dios, cu ta bo ta prioridad den su bida, den su bida matrimonial, den su cas, riba su ser kerinan tur, oh Tata, su ministerio tur. Ta p'esei e ta bini abo tur honor y gloria den e meinte ki anto e sa e poder cu ta bin fai un grupo, un grupo cu ta den un acuerdo, oh Dios, danki Tata, oh Dios, p'e sabiduria, conocemento cu bo a duna Harold Molina. Bendishoná ta Harold Molina den mente ki tata ku ta bin yama bo danki pa tur kos. El a kuminsá su dia ku bo, sa kaba kon importante ta pa kuminsá e dia ku bo yama bo danki pa tur kos boso ta bo di laga ta lus awe tambe. Ke klaridat den mente ki ku nos a lanta pi sano i sabo Harold Molina ta monta ku nos tata i nos komo ministerio mi ta bendishoná den un akuerdo ta bini huntu ku Harold Molina yama Harold yama tata danki o Dios pa Harold Molina su bida. Danki pa bida di su kasá, danki pa bida di su ser kerí na su kas. Danki, o Dios, pa su ministerio. Danki, o Dios Tata, pa tur kos di awe di bo durante di den su bida. Bendishoná e ta nos ta hal'é huntu ku nos mas serka, o Dios, den bo presensia dilanti bo trono, bo trono di poder, bo trono di sabiduria. Tur dia bo tin un kos nobo. Mi ta bolbe bisa Lamentashon, Buki Lamentashonnan, kapítulo tres, versíkulo bintidos ku bintitres. Dios su misericordia cu su compasion ta tur mainta di nobo. Tata, danki, oh Dios, pasobra bo ta misericordioso, bo compasionnan den pida di Harold Molina. Danki pa cada un cos nobo den su pida tur mainta. Danki, oh Dios, pa, oh Dios, pa sabiduria, conocementonan nobo, fresco. Danki, oh Dios, pa e profundidad di bo palabra. Bo ta lo bo revela mas y mas, mas y mas profundo den bida di Harold cu su casa. Danki, oh Dios. Gloria be e misterionan di bo evangelio. E momento ki, oh Dios, unda ku Harold ta, oh Dios, bo Spiritu Santu, bo Spiritu Santu ku ta poseshoná riba su bida, ku ta den su kas awor ki, oh Dios, ta ministrando riba su bida. Harold, e shelu ta abrí pasobra bo sa kaminda dos òf tres ta, einan e Spiritu Santu ta. Nos ta mas ku tres, mas ku hopi nos ta awor ki den un akuerdo. Anto Tata ki ta pasa Spiritu Santu ta manda e kandela kaminda bo ta awe, e shelu ta bri, angel ta subi baha ròl papia na Dios pa Dios tende bo situashon i ministrá den bo situashon. Bendishoná bo ta, Harold Molina de Mente, ku e palabra di Dios ta tuma posishon den bo bida, den bo kas, den bida di bo kasá. Bendishoná bo kasá ta. Danki Tata, o Dios, pa e profeta, e profeta ku bo trese den Harold su bida, Tata, ku bo ta ministrá tur di dje den bida di Harold, ku bo ta ministrá, o Dios, pa balaga Harold sa e potenshal di abo ku tin biba den dje, ku e lus na su propósito a sende, ku e por kana yega den kaminda e gloria na Dios. Bendishoná bo ta. Den Amsterdam kaminda bo ta awor tin un lus sende, un lus sende ku bo ta karga kaminda Spiritu Santu ta unda ku bo yega nan ta mira gloria di Dios, unda ku bo yega Harold nan ta mira Spiritu di Dios ku ta biba den bo. Gloria na Dios pa e transformashon ku ta bin manera Pablo di laga nos tur ser transformá. O Dios danki o Dios ku Harold ta komprende ku no ta hende ta hasi nada manera Pablo ta bisa den Galatonan kapitulo un versikulo un ku tres. Un ku dos, kaminda Pablo ta bisa, Ami a ser, ami a ser, ami a, ami a, ami a ser kambiá, no dor e boluntat di hende, pero dor e boluntat di e Yu dje Tata ku a lanta mi for e morto, ami ku mi rumannan. Gloria na Dios! No ta boluntat di hende kambiá bo, Harold. Ta boluntat di e Yu dje Tata. Esun ka saka nos tur fe e mortonan di mundu, hende mundu, ku a bota nos para bira hende ku nos ta awoki. Hopi, hopi ta ta yamá, pero skohí ta poko, ta poka para manera nos, Harold. Pero bo sa kaba, Harold, ta Dios. Hende mesun por ta Dios hasié. Gloria na Dios, Harold, bo tin un dia bendishoná, bo ku bo ser kerí na bo kas. Kubrí bo dje sanger dje Mesías. Angelnan lo kampa na rònt di bo. Mil ta kai na bo banda rèks, 10,000 na bo banda links, serka bo nada por yega. Pasobra e Spiritu di Dios ku ta biba den bo ta na bo outoridat pa bo karna riba tur skarpion, tur kolebra ku ke presentá den bo den bo direkshon. Pasobra esei ta e outoridat di Kristu. Salmo, Salmo 91. Ai, gloria na Dios! Bo ta bendishoná. Harold, bo ta bendishoná de dia djawe abo ku bo kasá bo mas bida matrimonial kompletu, kanando o Dios den e sombra di Altísimo Todopoderoso. Bendishoná bo ta, nos ta bin ku nos ruman, o Dios, Randolph Senchi. Aleluya, gloria na Dios, Randolph. Dios bendishoná bo, Randolph, den mente ki abo i bo kasá, bo kas kompletu den Enschede, mi a komprendé wega. Piskadero wesharo Enschede nula aleluya bendishona bo ta Randolph Sench aleluya tata tanki o Dios pa bida di Randolph aleluya. Tata danki pa bida di Randolph danki o Dios pa den mente ki Señor o Dios di gloria Randolph Sench Tata, o Dios, ka bini e dos di mei huntu ku nos, Señor, o Dios, pasobra sa, Tata. Randolph Sanchez sa, o Dios, su bida, o Dios, tur kos ta di bo. Su bida, bida su yunan, bida su nietunan, bida su kas, tur kos ta di abo. Anto e tata Randolph a komprendé, Tata, ku tabatin, tabatin ku bo yama danki pa tur kos. Tabatin ku bini abo tur honor i gloria, pasobra tabata e fuente, tabata e source, tabata e bron ku tabata, ku tabata, o Dios, tabata tur kos, tur kos ta di bo. Den e nomber di Cristo Hesus, manera ta para skibí den buki di Juan, kapítulo uno. Kapítulo 1, versíkulo 1 ku 2 ku 3, Tata, na prinsipio tabata tei, e tabata ku Dios, e mes tabata Dios. Nada un eksistí ku ta bia di dje den nòmber di Cristo Hesus. Randolph Saintje, Dios ta papia ku ta tur kos ta di dje, e mes ta tur kos den bo bida, den nos bida. Randolph, den nòmber di Cristo Hesus, den mente ki Tata shama bo, danki, o Dios, pa bida di Randolph Saintje. Danki, o Dios, Tata, o Dios, ku Randolph Saintje ta bini, o Dios, shama bo, danki pa tur kos, pasobra e sa, o Dios, ki importante ta pa kuminsá dia ku bo. E sa, o Dios, kon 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 importante ta ora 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 kuminsá dia ku bo, bo ta bai su dilanti, guia su dia p'e, i i su yunan ku su kasá, su kas tin pas, su yunan tin éksito. E prosperidat pasobra e Tata ta pará komo pilá, e Tata ta pará komo porta, o Dios p'e evangelio. Drenta tur di dje ministrá den su yunan, ministrá den su kasá, su bida matrimonial, bida di su kasá, su kas, o Dios, e famia senchi kompletu. Tur esunnan ku konosé Kristu tur dia tin ku dobla, tur lenga tin ku konfesá ora nan mira rèntòlf, pasobra nan mira e kos aki ta Dios a por hasié. Hende no por hasi kos aki ta hòmber ku su bida. Bendishoná bo ta Randolph de dia djawe, o Dios di gloria. Ku Randolph a bin nos dilanti, dilanti bo, Señor, huntu ku nos tur den un akuerdo. Ministerio mi ta bendishoná, Tata. Danki, o tema bo danki, Tata. Anto nos tur den un akuerdo komo su rumannan ta bisa, Tata, danki pa bini Randolph. Danki, o Dios di gloria, pa Randolph, pa Randolph su bida, bida su yunan, su nietunan. Su kasá. O Dios di gloria, bendishoná Randolph ta, Tata den mainta ki Tata, o Dios, dos di mei, o Dios, djabièrnè, Tata drentando un wikènt pa nos bai ku e lastu dia ku ta e sabat ku ta mañan. Gloria na Dios, Tata, Randolph Sencho, o Dios, bendishoná den mainta ki Tata, hala nos talento ku nos den bo presensia, dilanti bo trono di poder, Bo trono di gracia, caminda ta bo palabra ta prioridad, caminda ta bo ta ministra, Señor o Dios, den e nomber di Yeshua Mashiach, Tata, ministra sabiduria, ministra dominio propio, e frutanan di Galatos 5:22, den Randolph su bida, Tata, tur cos cu no ta di bo, ke likida nan for su caminda, Señor o Dios, Laga Randolph ta un pastor para limpio pasobra el a conoce su yamada caba, Señor oh Dios. Laga e ta purifica completo. Laga e palabra, oh Dios, cu ta ser ministra den berdad yega caminda mandi, mandi e no por yega haci toke special awe. Tata, danki, oh Dios, cu bo ta ministrando awor aki den mainta aki, Tata. Hopi mas sabiduria di bo palabranan profundo. Tata duna e zelo, oh Dios, pa e bai lesa bo palabra mas i mas. E Bijbel, oh Dios, manera manera ta pará den buki Ezekiel, ku e e boekròl aki el a kome. Tata, manera ta pará den buki Joshua unu, Tata, meditá, laga e meditá di dia i nochi den bo palabra, Señor, oh Dios, pa e tin eks pa e e sa, oh Dios, e amor ke tin I e krus ke ta karga no ta pasa so, pasobra e ta den bo man kaba, pero pa su generashon despues no por pasa nunka den lokual nan ku lapa den nòmber di Kristu Hesus pa tin éksito den su kasen, éksito den su yunan, den tur su famianan ku ta bini despues, yu ku a ser kibrá den su den e nòmber di Kristu Hesus pasobra e ruman ki ta bendishoná. Danki, o Dios, ke ta e voorbeeld, o Dios, kon tin ku para pa Dios. Danki, o Dios, e hende ke la ku ta ku bo transform'é. Bendiciona ta Randolph Sancho de mente kitado, oh Dios, cu gloria pa gloria ta bai, el a conoce bo mas ta cerca. Danki, oh Dios, pa Spiritu Santo awor aki cu ta den su cas unda ke ta awor ki angel ta subi ba ke sa ke tin cu haci oracion na abo awor aki pasobra nos ta den un acuerdo, un acord. Bijbel mes ta papia cu a di dos of tres e na Spiritu di Dios ta haci bo oracion pa Dios en e caminda di posiciona su mes den bo bida. Den bo situacion Randolph. Bendiciona bo ta Randolph den mainta ki gloria na Dios. Un djabièrnè drentando un weekend tremendo para pa Dios. Sigui bo ka sigui bo persevera den fe. Sigui bo kana den camino di purifica bo mes pa bo ta limpi limpi. Ora Cristo bin bo lampi ta yen yen zeta den dje. Atenshon! Aleluya! Bo ta bendishoná bo ku bo kas, ku bo kas, ku bo nietonan, ku bo yunan, bo kasá, bo bida matrimonial, tur ta kubrí bo dje presioso sanger, ku ta sanger di Yeshua Mashiach. Aleluya! Gloria na Dios! Tata, nos ta bin na mente ki, o Dios, ku Hensley Doran. Tata Santu, danki, o Dios, pa Pastor Hensley Doran den mente ki, o Dios di gloria. Bendishoná ta Hensley Doran den mente ki, Tata, o Dios, Tata, ku a kuminsá, e kuminsá luna ki dos Bos di mei, Señor, o Dios, den e bote huntu ku nos, o Dios, Tata, boso no ta tur hende por ta den e boto. E boto ta esunnan ku a perseverá, esunnan ku a perseverá, esunnan ku a para firme, anto esunnan ku stima Dios. Aleluya, Señor, oh Dios, esun nan ta komprondé e mandamentu ku e statutonan. Esun nan ka laga e palabra di Dios transformá ni kambia nan bida kompletu. Bendishoná bo ta Hensley durante e meinta ki yo ku bo a bini ku bo a bini huntu ku nos pasobra nos sa kaba, nos sa ku bo tambe ta un yu di Dios, nos sa ku bo ta un hòmber bendishoná, nos sa ku bo tin bo yamada. Bendishoná bo ta Hensley. Pastor Hensley, bo ta bendishoná pasobra bo sa ku importante ta pa kuminsá dia ku Dios. Bo sa ki importante ta e relashon íntimo ku abo ku Dios. Niun hende, niun pastor, niun niun profeta, niun apòstel no por stroba abo bo komunion íntimo ku bo tin ku Dios, bo relashon íntimo ku bo tin ku Dios. Tur meinta ta abo ku Dios den e presensia. Anto, bendishoná bo ta, bo ta tuma parti di un relashon, di un akuerdo, un akuerdo, un grupo di un akuerdo, un grupo ku ta tur meinta huntu Den e presensia di Dios, Tata, danki, Tata, ku e ruman ki, oh Dios, a komprendé, Tata, ku tabata e fuente, ku tabata e bron, ku tabata e, ku tabata doño di tur kos, manera ta para skibí den buki di Juan unu, versíkulo un, dos ku tres, ku di prinsipio bo ta tei, bo tabata Dios, bo mes ta Dios, nada no eksistí ku no ta via dabo i, i Nancy Duran a komprendé, pidi ki, Tata, ku ta tur kos ta di bo, tabata di laga ta lus den mainta ki. Ku nos tur a lanta sano i salvo, Nancy ta bin yama bo na bo tur honor i gloria, yama bo danki pa tur kos. Anto nos komo ministerio mi ta bendishoná den un akuerdo, Tata, ta yama bo danki pa bia di Hensley, Pastor Hensley. Danki pa bia di su kasá, danki pa bia di su ser kerido, su kas, Señor, oh Dios, su bida matrimonial, su ministerio, Señor, oh Dios. Danki pa kada un biaha ta supla shofar ei. Tata, ma n'e momento Joshua ta por a grandi muraya di Jeriko, algu tin ku sosodé pasobra tin un outoridat ta sali fo'i dje shofar i bendishoná bo ta hènsi duran de pastor hènsi duran de meinta ki ku bo e Dios konosé bo djaserka Dios sa bo si Dios sa tur kos di abo tata danki o Dios pa tur kos di abo den bida di hènsi duran awe tata ku den meinta ki o Dios di gloria ke ta huntu ku nos dilanti bo trono Señor o Dios pa bo ministra mas sabiduria mas konosementu, mas kos ku e mes no a komprondé ku e no sa di dje ainda tata, pero ministrá den su bida ke por komprondé ki importante ta, o Dios, pa ta trumentu den bo presensia, ke por komprondé, o Dios, e relashon íntimo, o Dios, ta a e ku Dios, anto ke ta pará pa su kas, ku su yunan, ku su ser kerinan, tur kos di abo, Tata, den e nòmber di Cristo Hesus, esaki ta e momento prinsipal, tur mainta den dilanti Señor. Anto den un akuerdo ku un grupo, bendishoná, pasobra nos sa hopi bon ku hopi ta sié, pero Tata bendishoná Hensel ta ku Hensel tuma parti di huntu ku nos tambe, pasobra Tata, den nòmber di Kristu Hesus, Señor o Dios, e sa pa su yunan tin éksito, pa su ser kerinan tin éksito, pa su kasá tin éksito, tia ta bendishoná, pa nada nada no por para su dilanti, pasobra manera manera bo a bisa den boka Joshua unu, Lo bo tin éksito den tur kos ku bo hasi. Mi ta ku bo. Den nòmber di Kristu Hesus, ta danki pa e palabra ku ta bira bibu den su bida. Danki, o Dios, ku el a komprendé pa tin éksito den su trabou, su kaminda ku e ta kana, su ministerio. Unda ku e yega, Señor, o Dios, nan ta mira bo gloria. Pasobra, Tata, e ta kanando, e ta kanando, o Dios. E sa ku bo man ta riba dje, pero, Tata, e keha di hamber ku set. Pa mas, mas, mas diabel e sa, oh Dios, pero kuminsá dia ku bo tata su kaminda ta bendishoná, pa bai su dilanti kaba atendé su kosnan p'e. Bendishoná e ta, Señor, oh Dios, el a dal e promé stap pa bo dal e di dos ku di tres p'e, pasobra el a komprendé tata su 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 bendishoná ta su matrimonio. Su matrimonio, Señor, oh Dios, danki, oh Dios, p'e kasá ku bo dun'é, oh Dios, ku ta un profeta ku bo ta ministrá dor di dje, oh Dios, di bida di Hensley. Ku Hensley a komprendé tata prio e e ku Hensley a komprendé si Señor, oh Dios, e lokual ku bo yam'é p'e, oh Dios, ke por kana, oh Dios, riba e kaminda di su propósito. Hensley a komprendé e potenshal di abo den dje, ke por mira e lus di su propósito, ke por kanda riba e direkshon ei, Tata. Pasobra Pablo di, oh Dios, Pablo a traha un kaminda, Pablo a papia, traha un kaminda, oh Dios, traha un kaminda, kaminda tin kaminda. Oh Dios curiente bon careda, caminda ta caminda di tera. Dios a bota asfalt den bo bida pa bo curi e bon careda Hensley. Den e nomber di Cristo Jesus, Hensley, bo tin un dia tremendo. Un dia cu Dios ta bay bo di Dios ta bo dilanti, dilanti bo matrimonio, dilanti tur cu ta rond di bo. Cubri bo dje sanger dje Mesias. Un dia bendiciona, un weekend bendiciona mi ruman. Dios stima bo, aleluya. Gloria na Dios. Aleluya. Danki Señor. Mm. Mm. Sí, Señor, oh Dios, danki Señor. Danki pa kada un mente, Señor, Señor, oh Dios, nos ta bini huntu, Señor. Engrandecé bo nomber, oh Dios, yama bo danki pa tur kos ku ta di bo. Tata, pasobra nada nada ta di nos, tur kos ta di bo, Señor, o Dios. Ta p'esei bo mes a siña nos. Bo mes a siña nos, o Dios, forma, forma un grupo, forma, forma un grupo ku pa ta den un akuerdo, kaminda, kaminda mi sa mi ta bini huntu ku bo, mi ta bin meimei bosan pa mi ministrá den bosan bida. Tata, esei ba, esei ba splika nos, anto nos a hasié. Nos a obedesé na bo palabra, Señor, o Dios, di bini huntu den un akuerdo, Tata, pa tur esunnan, Señor, ku konosé bo, Señor, o Dios. Ta p'esei, mi rumannan, share e programa aki. Share pa yega kaminda hende por a komprendé. Share pa yega kaminda manda no por yega den e nòmber di Cristo Hesus. Share, sigui sigui share, o Dios di o Dios di gloria. Share pa yega kaminda hende por a komprendé pasobra tin kas, tin kasnan ku hopi di difikultat, tin kasnan ku hopi situashon. Den e nòmber di Cristo Hesus, o Dios di gloria. Nos yama bo danki pa den mente ki ta ta bo poder, Señor, ta poder den hende. Danki pa bo palabra, oh Dios, ku ta ser ministrá i bira bibu. Bendishoná den mente ki ta ta, oh Dios, Tata, oh Dios di gloria. Mirelli de Caster. Tata, danki, oh Dios, pa bida Mirelli de Caster den mente ki ta ta, oh Dios di gloria. Tata, dos di mei. Dos di mei, oh Dios, 2025, Mirelli, den e bote bo tambe ta huntu ku nos, perseverando. Perseverando pasobra e bote ei hopi ta yama pero poko ta skohi. Den e bote ta Hesus den e timon drentando e luna di mei. Tremendo Mirelli bo a persevera huntu ku nos. Tur esunnan ku a persevera huntu ku bo tambe a persevera huntu ku nos. Persevera pasobra bo sa ku e poder ta bin for di un grupo di un akuerdo. Bo sa ku Hesus ora e bini ta e su iglesia ta buska. E iglesia ka sirbié den spiritu di bèrdat. Anto e iglesia ta nos kurpo, nos bida. Nos ka sirbié den spiritu di bèrdat. Nos tin buska. Nos ka forma e kurpo den e nòmber di Kristu Hesus. Mirelli, bo ta bendishoná. Mirelli, meinta ki Dios sa ku bo t'ei. Dios su man ta riba bo den nòmber di Kristu Hesus. Tata, nos ta yama bo tanki pa bida Mirelli den meinta ki. E djabièrnè ki dos di mei, 2025, Señor Dios, danki ku Mirelli sabiduria i konosementu ku bo dun'é. Un ta e mes, Señor, ta e spiritu di abo ku ta disidí di dje guia e turmento, o Dios, ku ta bin huntu ku nos den bo presensia, Señor, o Dios, Tata, pasobra e sa den bo presensia anto den un fuente di bèrdat, anto un grupo ku a perseverá, un grupo ku ta pará Apesar di tur kos, nos ta keda pará pasobra e kaminda di kana ku Kristu no ta fásil. Bo tin ku pasa den kos, pasobra Kristu ku Pablo na Skritura pasa den kos, pero pa ta glorioso, bo tin ku pasa den kos pa e kos bira stret, pasobra e Dios ku ta biba den bo tin ku drecha tur kos ku ta robes. Ta p'esei te e kana kaminda ta bon, el a kana, el a kana kaminda tin ku drecha. Aleluya! Awe, Mirelli! Dios ta kontentu ku bo pasobra bo a deklará ku ta Dios ta e fuente, ku ta Dios ta prioridat di bo bida, ku ta Dios ta tur kos, e ta Tata riba tur tata. Bendishoná bo ta, Mirelli, ku bo ya ku bo duna Dios tur honor i gloria. Bendishoná bo ta ku bo ku bo ku bo komprendé ki importante ta pa e Palabra di Dios sona den bo kas tur mainta, pa e Palabra di Dios ser tendé tur mainta. Bendishoná bo ta ku bo ta pará ta yama Dios danki pa tur kos. Bo ta Dios por cambia tur cos. Bendiciona bo ta Mirelli de meinta ki oh Dios di gloria. Ora Mirelli un tu conoce yama bo danki pa tur cos. Anto Tata oh Dios nos conjuntamente ministerio mi ta bendiciona den momento ki ta yama bo Tata danki pa bini Mirelli. Danki oh Dios pa Mirelli su yunan, su nietonan, su ser kerinan, su cas, su trabao oh Dios, tur su obranan, tur locual nan ke ta haci. A Tata tur cos den dia djawe. E ken ki ta drenta ki Tata ta den bo man, Señor oh Dios. Aba bai su dilanti pasobra e ta na bo tur honor i gloria, Señor oh Dios, paso e sa ora kuminsá e dia ku ta di abo, Dios, ta bo ta bai su ta bo dia, un ta su dia pa e bai bo dilanti, pero ta bo, ta bo dia, Dios, ta bo ta bai su dilanti guia su dia. Bendishoná e ta e sabiduria i konosementu so ku el a duna bo, Tata. Danki, o Dios Tata, ku ta e tin e privilegio di bunta ku nos dilanti bo trono. Bo trono, o Dios, bo trono di poder, bo trono kaminda nos tur ta den orashon huntu. Real, bo ta huntu ku nos tur dia. Nos tur ta den orashon huntu dilanti bo trono, un trono spiritual, un trono di poder, un trono di gloria, un trono di sabiduria i konosementu, un trono di Galatos sinku bintidos, tur e frutanan di e Spiritu Santu, Hesus ta Ta ne trono, Tata tanki, o Dios, ku bo ta ministrando, o Dios, diariamente, tur bo, tur, tur bo, tur bo kosnan den bida di, den bida di Haira. Tanki, o Dios, p'e pas, pas ke el haña den su kurason, den su bida, Señor, o Dios. Tanki, o Dios, ke ku bo a siña kon rekonsiliá serka bo. Tanki, o Dios, tur dia bo tin kos nobo. Tanki, o Dios, bo mes ta bisa den bo palabra, o bo palabra, o Dios, Lamentashonnan kapítulo 3, versíkulo 22 ku 23. Ku bo kompashon, ku bo miserikòrdia, tur mainta ta nobo. Danki Tata, o Dios, pa tur kos nobo, tur dia di nobo den bida di den bida di Mirelli, den bida di su yunan, den bida di su ñetunan, su kasnan, su, o Dios, tur kos, o Dios. Nada na tur kos, su sanger, o Dios, ku a ser deramá for ser di Kalvario, den su kas, den su bida. Bendishoná ta Mirelli de kas den mente ki Tata ta komprondé ku importante ta pa kuminsá dia ku bo, pa komprondé, o Dios, ku tabata Dios di tur kos, pa komprondé, o Dios, ku den mainta ki nos ta den un akuerdo, o Dios, e shelu ta abri den su kas, ke por papia na bo tur kos, papia na bo fe su kurason, yora ke tin ku yora, ke tin ku lágrima, tur kos ku bo tin ku hasi, bo sa ki Dios ke hasi tur mainta, tur kos ku bo ke hasi den bo kas, bo ku tin hende pa mira bo, ku bo tin ku grita, bula abou, drumi abou, yora, kiko? Ta bo ku Dios, anto nos ta asina ki Dios ke pa nos tur kuminsá un relashon íntimo. Anto ora bo kustumá ku esaki, anto ora nos ta bai dimenshon pa dimenshon. Tata, danki, o Dios, pa tur dia nos ta asina aki, tur dia nos tin e relashon íntimo ku bo aki, tur dia nos ta kuminsá den bo presensia. Bendishoná ta kada un ku no a kere, pero el a pensa si, pasobra ora nan mira e transformashon den nos kas, Ora nan mira e direkshon ku nos Sion ta kana ku éksito anto ku prosperidat, ora nan mira e kambio den nos bida, ora nan mira ku nos kas ta purifiká, ora nan mira ku ta Dios a kita nan fe nos pasobra karganan ku hende un pokito a hiba nan na Dios, su Dios ta kambia tur kos. Bendishoná bo ta Mirelio, o Dios ku bo ta porta durante kasternan di Spijkenisse ku ta rònt di bo di Rotterdam, tur, o Dios ku tin kurason duru, tur suru dia tin ku dobla, pasobra ora nan mira hende ku bo bira, ora nan mira ku bo a kis pa Dios, Ora nan mira éxito e prosperidat ku tin den bo bida, ta ta Danki, o Dios. Danki, o Dios, p'e orashon ku Mirel ta haci. Danki, o Dios, ku el a komprendé ku tabata Dios Alfa i Omega, i tabata Dios ku ora bo kuminsá algu nunka bo no ta laga na mitar. Bendishoná ta, o Dios, ku su yunan, ku su nietunan, tur ku ta rònt di dje lo kana den un direkshon ku nan mes no por verwagt, pasobra nan ta ser guiá dor di angelnan, o Dios, e angelnan ku ta ser ministrá ku ta ser ministrá den mainta ta foi bida di Mirelli, unda ku nan yega, o Dios, nan lo papia bendishon den bida di tur hende, pasobra, o Dios, e palabra di bo tin poder, e palabra di bo ta tabata tabata Dios, tabata kria nos, nos mes no bisa nada, ora nos nos a entrega total na bo, tabata kambia tur kos, den nomber di Cristo Jesus, o Dios di gloria, bendishoná Mirelli ta den mainta, ku mainta, ku mainta tremendo. Un meinta ku bo kis pa Dios manera tur dia, anto Dios ta kubri bo ku e presioso sanger, e sanger di Mesias, e sanger di Yeshua Mashiach, e sanger, o Dios, ku a purifiká nos limpi limpi, e sanger, o Dios, ku a ser deramá, o Dios, pa niun malesa, nada no por bin, tur tin ku kai den e nòmber di Cristo Hesus. Bendishoná bo ta, o Dios di gloria, den e bida di e ruman ki awe ku su kas, ku su yunan tur. Weekend bendishoná Mirelli. Aleluya! Gloria na Dios! Bendishoná bo ta, bo kas ku bo yunan tur. Dios ta e kunes ei. Aki no ta kuenta iglesia, no ta kuenta nada. Bo tur hende por bai na iglesia ku tur kos, pero aki ta orashon tin tur meinta, anto pa nos kria un relashon íntimo tur meinta, mesun ora. Ku Dios, esei Dios ke, anto formando un grupo, humanamente lo a kresiendo bendishoná. Di un fuente limpi anto puru. Dios ta kambia tur kos, nos mes no por hasi nada. Laga e palabra di Dios posishoná den bo bida, den bo kas. No kuminsá hasi nada, si bo ke bo ta kana hasi bo kosnan, prepará pa bai traha, bo tin ku rodia bo ta sinta tende, pero laga e toka den bo kas. Laga bo kas tende tur meinta. Anto ora bo ta mira ku ta palabra Dios ta spiritual e ta. Anto lokual ku bo bisa bo yunan, lokual ku bo papia ta lokual ku ta sosodé sin bo papia, dor di e fe ku bo perseverá di ta Dios ta hasi tur kos. Anto importante ta bo presensia den bo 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 presensia den e presensia di Dios. Abo den e presensia di Dios. Den e presensia di Dios ta E aire, atmósfera purifiká, anto Palabra di Dios, adorashon, orashon. Bo mester hasi, ata pastor aki, ata bo rumannan tur spiritual, tur ta na nan kas, pero tur tambe a menshoná nòmber Mirelli. Ora mi bisa, rumannan, Mirelli huntu ku nos dilanti e trono, laga Dios yama Dios danki pa su bida. Bida su yunan. Tur ta hasié. Meskos ku bo ta hasié pa nan, tur ta hasié. Anto asina nos ta fuerte den un grupo. Un ta manera nan mes nos ta para ku mantené aki ta deklará spiritual. Nos ta spiritual aki. Nos sa ku bo ta hasi orashon na bo kas pa mi. Anto Beibel ta bisa, orashon pa bo próhimo ta bendishoná. No komo fariseo, paso mi ta na misa, nos tur ta huntu, mi ta benta bo nòmber. No, esaki ta abo ku Dios. Mi mes ta sa ku bo ta benta mi nòmber, pero basié si spiritual. Dios ta tende, anto algu ta sosodé. Bíbliko, bíbliko, spiritual. Pasobra aki ta e palabra ku ta skibí, nos ta deal kuné. E ta nos liber. Nada, nada di hende. Ni kuenti bin pa orashon na misa, ni kuenti bin, nee! Nos ta hasi e orashon na nos kas, pero na mesun ora, anto meinta. Anto e señansa ku mi ta duna ta meskos ku mi ta bisa, nos a gosa, Mireli, abo ku bo kas ku bo yun ta bendishoná. Tremendo, pero meskos ku mi ta bisa Mireli, asina mi ta bisa Carlin, asina mi ta bisa Poppy. Anto ora mi bisa komo un den un akuerdo nos tur ruman huntu, ministerio mi ta bendishoná ta yama Dios danki pa e bida di Poppy òf danki pa e bida di Mireli. Anto nos tur a sede nos kas. Bo mester resa manera mi, bo ta papia lokualnan ku bo ke pa ta un bendishon, anto pa sosde mi di popi di dia, pasobra bo ta hasiendo orashon pa nos ruman popi. Beibel ta splika, orashon hasi pa bo prohimo, bo ta bendishoná. Mi rumannan tremendo, esakinan tur ta spiritual, nos no ta huntu, nos ta bai misa mira otronan poko, pero ta manera ku nos tur konosé otro kaba. Anto esei ta Dios ta hasié. Ta p'esei Dios a bota riba nos kurason pa nos bin dia 28 di yüni huntu. Wak pa boso ante, rumannan. Pa nos ta den un akuerdo, pa nos mira, pa nos konosé otro djaserka. Ah, ta asina. Esaki ta spiritual. Spiritual. Dios bon ta mir'é. Fe ta bin den lokual no ku bo a resa p'e, kere den lokual ku bo mira e t'ei pa bo. Esaki ta e fe. Nos ta mire, pero e ta sosodé, ate ta sosodé aki, wak kon e, wak kon nos ta resa pa e pueblo, tur ta keda bin, pasobra ta Dios ta yama hende. Un ta ami ta manda un app pa ñuende, mi ta invitá ñuende bini, mi ta sali riba kaya parti ni un papel pa e nan tende nos mardugá mainta. Nee! Automátiko hendenan ku tin mester dje orashon ta subi Facebook ta mira, oh ta ke esakinan ta? Nan ta mira hende, nòmber di hende ku nan konosé, nan tambe ta bini. Nos ta invitá un hende, bisa nos ta bisa rumannan share e programa pasobra pa e programa por yega na un kas ku un problema, un matrimonio ku un problema, un yu ku a bai for e kas. Anto Dios ta kana e kamindanan ku tin ku solushona te solushon den situashon. Ta p'esei nos tin ku manda e palabra di Dios share. Ora nos share, nos ta hasi trabou di Dios. Pero ami ku mi kasá no ta invitá hende bini. Amen. Mi ruman, laat mi splika mi rumannan bon no. Nos ta biba den Delft, den esaki, den Delft nos ta biba. Pero den Delft mes, un tin niun hende ku ta den orashon ku nos. Pasobra ora nos sali, nos ta invitá niun hende, nos ta papia over e koi, pasobra nos ta laga Dios kis hendenan bin kuné. Amen. Niun hende den Delft, un ta den online ku nos. Tur e rumannan ku ta huntu ku nos ki ta Amsterdam, Groningen, Den Helder, Rotterdam, Hengelo, Drachten, asina Rotterdam. Pasobra ta Dios ta hasi, e spiritu di Dios ta hasi esaki. Ami mes ta invitá hende bin mi logal, mi tin nada. Nos ta invitá tur hende un bia pa dos bia pa manera Dios ke. Bin huntu pa nos gosa huntu, pa nos selebrá huntu, pero e trabou di Dios, orashon, ta Dios ta form'é. Dios ta form'é. Dios a siña mi ku mi kasá bon di train nos ta. E palabra bèrdat, e aktonan bèrdat, anto papia bèrdat. Ku bo gusta no keda, ku bo gusta bo keda, ku bo gusta pasobra bo konosé Dios. Anto e bèrdat ei nan ta wak ku bo konosé Dios. Ora e bèrdat ser papiá den bo bida, anto bo no bini mas. Bo rabia asuntu e papia malu di nos. Nos konosé esei tambe. Rabia asuntu e papia malu di nos. Nos konosé esei. Nei, nos ta asina ki nos ta. Pasobra ta Dios, e hòmber den e bote ei, bo ta mira den e bote ei, mi ta tin hopi karné ántes. Awor ki el a bin, ta dos so tin den dje tres. Pasobra ta hopi ta yamá, poko ta skohí. Pero esunnan ku a perseverá, nan sa kuan ta bin, kuan ta bai. Pasobra ta nos ta yama hende. No ta nos ta yam'é bin, no ta nos ta yam'é bin, pero kas di Dios tin òrdu. Esei si nos ta sòri p'e. Tin òrdu den esaki. Mi tin diferente kos mi ta wak tur esunnan, pero riba e portada ku ruman tin mira tur e mesun nòmbernan ei, unda tur por bini ei riba. Mi tin tantu nòmber ku mi ta menshoná ku rumannan ta mira nan, pasobra mi tin ku wak nan mas un par di un siman promé ku mi laga nan bin riba e portado. Osea si ta òrdu di Dios. No sa kaba riba e portado hende ta mester kopa loko anto buska modo. No, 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 no. Santidat tin òrdu den dje. Santidat tin òrdu den dje. No ta hasi nada pa loko. Esaki ta òrdu di Dios. Sigui perseverá den fe. No di kuenta nada. Lanta un, lanta un, un komunion ku Dios den bo kas. Abo ku Dios, poko poko bo yunan ta bin, anto riba bo papia over Dios pafó den bo kas. E tèmpel di Dios ku el a duna bo pa bo forma bo gezin pas i armonia, nan tur tin éksito, tur a studia, tur a hasi tur kos. Amèn. Gloria na Dios. Esaki ta e kos. Ta manera nos konosé otro, pero ayer mi ta bisa dies luna, pero mi kasá koregir mi, ta nuebe luna nos tin huntu, tur meinta. Amén. Ta kòrda bon bon. Nos no sali retiro, nos disi amén, nuebe luna. Pero ta asina ke kos ta, ruman. E bèrdat i nos mi bai resa hopi orashon ku hende yen kos, hopi skritura, nei! Un ta e bedoeling di Dios. E bedoeling di Dios ta e skrituranan prinsipal meskos tur meinta pa e pueblo ku ta huntu ku nos komprondé. Anto pa e nan memoris'é i tin'é den nan. Tur meinta yama Dios danki pa hende ke ta yama engrandesé su nòmber te bo te lusi meinta manera di den prinsipio. Awel, e tipi kosnan ei. Amen. Pasobra mi ta prediká, mi por hasi masha hopi kos, mas mira ki. Pero awor ki ta sa ku Dios ke. Amen. Mi tin masha hopi aña, mi, nos tin hopi aña den kaminda aki. Ami tin hopi aña, mas ku 30 aña den kaminda aki. Amen. Kai lanta, kai lanta, pero ora di lastu dies aña ku Dios a buta mi para, ta rabia pasobra mi mester a para di pasa di hopi dje kosnan. Pero e palabra di Dios te ta transforma. Anto e bèrdat tin ku ser papiá. Di tempu mas di hasi wega hopi. Amen. Gloria na Dios. Ta kontentu ku rumannan. Sòri bini, rumannan sòri bini dia 28 di yüni. Bo ta bosan programa ku bosan hola 28 di yüni. Gloria na Dios. Tata Mirelli, abo ku bo kas ku bo yunan ta bendishoná. Tur kos ku bo hasi, tur hende ku bo papia kuné, lo risibí palabra di enkurashamentu, palabra bendishoná den nan bida pasobra e palabra di Dios kaminda yega ta pas i armonia i grasia i goso. Nòmber di Kristu Hesus bo ta bendishoná, nos ruman stimá. Gloria na Dios, nos ta bini ku Ana Marie. Tata danki o Dios pa Ana Marie den mente ki Señor o Dios Ana Marie tambe huntu ku nos. Tambe o Dios e dos di mei aki o Dios Tata 2025 djabièrnè o Dios Ana Marie a bin huntu ku nos Tata pasobra Ana Marie sa ku tabata e fuente. Ana Marie sa ku tabata e sòrs ku tabata e bron. Ana Marie sa o Dios ku ta tur kos ta spiritual di kuenta na danki Señor o Dios karni ku sanger a ser klabá na krus den tur mainta. E karni ku sanger tin ku ser klabá na krus, pues e Spiritu di Dios ku ta biba den nos posishoná su mes den tur kos ku tin ku sosodé. Ana Maria komprendé koe Dios ku tabata e fuente, ku tabata e bron, ku tabata doño di tur kos. Bendishoná ta Ana Maria den mente ki Tata, o Dios, ku el a bini bo tur honor i gloria. El a bini bo tur honor i gloria, o Dios, pa tur kos ku ta di bo. I nos konhuntamente, ministerio mi ta bendishoná den un akuerdo ta bini Tata yama bo danki pa bini Ana Maria. Ta danki, o Dios, pa Ana Maria, su yunan, su ser kerinan, o Dios, su kas, o Dios, Tata, tur kos, o Dios, e plan ku bo tin pa su bida ku ta di bo, Señor, o Dios, Tata, e yamada, o Dios, e kaminda ke ta kana, su trabou, su kas, tur kos. Bendishoná e ta nos hale huntu ku nos, mas serka huntu ku nos, nos tur huntu. Cuando mi hunto cu nos delante bo trono di poder, bo trono di sabiduria, conocemento, di gracia, Señor, oh Dios, di Galatos 5:22, tur e frutanan ta den e trono. Tata danki, oh Dios, cu bo humildad, Señor, oh Dios, di bo palabra den su bida, cu oh Dios ke ta somete su mes, oh Dios, pa e profundidad di bo palabra ser revela den su bida. Tata, pa e conoce, oh Dios, e misterio di bo evangelio, pa unda ke yega, Señor, oh Dios, e evangelio a yega, pa nan no mira e mes, nan mira e Cristo cu ta biba den dje. Bendiciona ta e mente ki ta oh Dios, dilanti bo trono, oh Dios, den su cas, bo Spiritu Santo, oh Dios, angel ta subi ba, shelu ta bri, oh Dios, unda ke ta nos trabou, na su cas, unda rek bai trabou, Tata, bo ta ministrando den su bida, bo ta ministrando, papiando, oh Dios, cos ken comprende cu niun ken mira, pasobra Dios abo ta imposibel, bo ta haci posibel, tur dia bo tin cos nobo, manera bo palabra ta bisa. Bendishoná ta Ana Marita den mente ki ta de kaminda ke ta kana weo Dios ke la sa e la komprondé ta ki importante ta pa kuminsá dia ku bo e dia o Dios ku ta bai gloria pa gloria e dia o Dios ku bo palabra ta ministrá den su bida e dia o Dios e kaminda ke ta kana un kaminda tremendo un kaminda glorioso gloria na Dios. Bendishoná bo ta Ana Marie. Dios tin un plan tremendo. Danki Tata o Dios p'e e aliansa. Danki o Dios p'e sanger o Dios ku ta simbolisa e aliansa nobo, e aliansa di bida eterno Señor o Dios. Danki o Dios ku ta tuma parti dje kurpa tambe. Bendishoná ta bendishoná ta Ana Marie den mente ki Tata ku bo boluntat ta ser kontinuá o den su bida Señor o Dios ku algu nobo a sosodé. Danki, o Dios, p'e kaminda ke ta kanta, un kaminda bendishoná, Señor, o Dios, ke ta un bendishon den su trabou. Bendishoná ta ke ta kubri tambe, kubri ke dia kompleto awe, Dios, ku bo bai su dilanti, ke ta kana den bo sombra, pasobra e sombra di Altísimo, Todopoderoso, o Dios, kaminda e poder ta bini for di bo brasa, for di bo brasa man drechi, kaminda e salbashon a bini, kaminda Cristo Hesus ta sintá. Bo ta bendishoná nomber di Tata den nomber di Cristo Hesus, o Dios. Danki, o Dios, pa Ana Maria de mente ki. Ancho, bo ta bendishoná, aleluya. O Dios di gloria, danki Tata. Danki, o Dios, pa nos ruman Adrian Bernardino den mente aki. Bendishoná ta Adrian Bernardino tambe den mente aki, Tata, o Dios di gloria, ku dos di mei 2025, Tata, bo palabra ka ka bira bibu den su bida, o Dios, ku a lag'é sa, o Dios, mainta sinikita Spiritu di Dios ta guia bo, Adrian. E presencia di Dios cuan importante ta Adrian Bernardino cu den mente ki tata oh Dios di gloria ke lo bina trono di gloria tata mi yama bo danki oh Dios pasobra Adrian Bernardino sa cu tabata e fuente cu tabata Dios Dios riba tur Dios nan cu tabata e poder e poder grandi nada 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 no por bini den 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 su direccion ora ke el a cuminsa dia cu bo Tata danki oh Dios den momento ki Adrian Berry yama bo danki oh Dios pa tur kos Señor oh Dios anto bo palabra ta kontinua i bira bibu den su bida bendishona ta Adrian Berry ta den mente ki tata oh Dios ku den momento ki tata ta bai gloria pa gloria den momento ki Señor oh Dios ki ta yama bo danki pa tur kos i nos komo ministerio mi ta bendishona nos tur rumannan den un akuerdo ta yama bo danki tata pa bidi Adrian Danki Tata p'e ruman ki Señor o Dios komo psalmist su yamada. Bendishoná e ta o Dios danki pa su kas, su yunan o Dios, su nietonan, su ser kerinan o Dios, tur o Dios ku ta rònt di dje Señor o Dios Tata danki o Dios p'e aliansa ku ta bai forma ku bo. Bendishoná e ta den momento ki o Dios dilanti bo trono di grasia huntu ku nos Tata pa bo palabra bira bibu den su bida. P'e mas konosementu o Dios, mas Mas konosementu e profundidat di bo palabra. Pa kada adorashon, adorashon, alabansa ke ta kanta, o Dios, ta bo palabra ta ministrá. Pa e ministerio di dje no ta kantante. E ministerio di dje ta un hòmber di adorashon, un hòmber di alabansa, un worship leader, un psalmist. No un kantante. E nomber di Cristo Jesus bendiciona Adrian Benedetta, oh Dios, e palabra di bo cu lo bira bibu den dje oracion, asi cu Señor, oh Dios, cu lo bira un worship leader, oh Dios, di liderazgo grandi, oh Dios, guia adoracionnan den flow, flow caminda Spiritu Santo tur hende, oh Dios, tur dia tin cu dobla ora homber ki drenta den e hemelse gewesten, den e teritorio spiritual caminda locual nan ke ta canta ta scritura so. Scritura so, Señor, oh Dios. E zonido cu ta sali fe paden di su curason, e palabra cu ta ser menciona den su boca tur dia tin cu dobla pasobra adoracionnan profundo. Manera Pablo a yega eriba nan como por splica einan e tin cu yega, Tata, ministra den su bida pa yega einanan. Anto pa bo yega einanan, den palabra bo tin cu reza hopi. E palabra tin ku bira e kansionnan, e palabra tin ku bira e adorashonnan. Tata danki o Dios pa e ruman ke ta un adorador grandi. Den nomber di Cristo Hesus, Tata nos yama bo danki pa sabiduria i konosementunan ku bo ta dun'é. Danki o Dios pa e palabranan ku lo bira bibu den su bida. Danki o Dios ke lo komprondé orashonnan mainta ke ta un fuente di bèrdat. Danki o Dios ku bo ta usa mi pa papia bèrdat den su bida. Gloria na Dios, mi ruman, tur dia Dios tin algu pa bo. Tur dia Dios ke pa bo tende un palabra pa bo kana riba dje, pa bo ser transformá, pasobra e yamada ta tremendo. Yamada ta tremendo. Gloria na Dios. Haleluya, Tata, danki, o Dios. Danki, o Dios, den momento ki bo Spiritu Santu huntu ku Adrian ta awor ki, Señor, o Dios, einan bo ta ministrá. Einan tin angel ku ta subi ba, Señor, o Dios, e transformashon, e transformashon profundo, Señor, o Dios, e palabra, o Dios, ku ta e kantika, e salmonan, Tata, ku ta e kantikanan ku David, ku ora David ta ta toka i kanta, algu ta sosodé den bida di Saul. Den nomber di Cristo Jesus komo salmista, laga mucha, laga ruman ki, o Dios, e Spiritu ei drenta den dje, Señor, o Dios. Ora e tende microfon, so tur hende ta cuminsa yora cu hinca rodia pasobra e spiritu cu ta biba den dje ta asina poderoso. Prome ke canta, prome ke cuminsa alaba bo, laga nos bisa canta, prome ke cuminsa adora. Nos ta papia canta mas e nivel riba cantica cu ta adoracion. Gloria na Dios. Danki, oh Dios, caminda le permanece, permanece, Señor, ta caminda, oh Dios, Tata, cu nan lo duna respet, Tata, lag'e ta lider den e den den e adoracionnan. Laga e palabranan, palabra cu ta skibi di bo cu bira bibu den dje, oh Dios, transforma henter e atmosfera caminda yega. Den nomber di Cristo Jesus. Haleluya, bo ta bendiciona mi ruman. Den nomber di Cristo Jesus, Adrian, tene duro. Bo ta bayendo un caminda hopi tremendo, un caminda David na ke ta yin, ta ta hasi, ta ta tremendo den dje. E palabra psalmist, guard'é bon ruman, un ta cantante, esei ta un adorador, un adorador profundo di e Scritura, ku ta di Jesus mes. Aleluya! Gloria na Dios, bo ta bendiciona. Adrian, Dios stima bo. Tur dia Dios tin algo nobo pa bo. Bendiciona nos tur ta. Ruman, a yega mi ora bebe un poco koffie. Ik kom zo terug. Aleluya. Si Señor. Yes, gloria na Dios. Aleluya. Bendiciona. Bendiciona nos tur ta ruman den mente kitado, oh Dios di gloria, ke e tremendo trabao, e palabra, palabra ku ta ser ministra ku ta di abo, Señor, no ta di hende, Señor. Danki, Tata. Danki pa nos tur rumannan ku ta huntu den mente ki, oh Dios, ministra na bo pueblo mas i mas, Señor, oh Dios. Ministra, oh Dios, mi palabra por yega kaminda manda nun por yega kaminda abo yega kambia tur kos den tur mente, Señor, oh Dios, pa nos ta un grupo formá di den bèrdat. Nada, nada, nada di bèrdat so. Anto e bèrdat e skibí. E skibí, e skibí Dios ta papia dor di nos. E skibí e palabra bèrdat ku nun no a papia, ku tukon a keda bira fo'i man. Nee, nos ta bin kesei, nos ta bin ku palabra di Dios ku ta skibí manera ta. Amen. Gloria na Dios. Tremendo, mi ruman. Lami dal tiki kofi. Gloria na Dios. Tata danki o Dios. Tata nos ta bin den momento ki ku Sholines. Bendiciona ta Sholines den mente ki o Dios di gloria ku Sholines ta bintu ku nos Tata pa engrandece bo nomber. Tata pa na bo tur honor i gloria pasobra Shorline sa, o Dios, e dos di mei aki, djabièrnè, Señor, o Dios, 2025 Shorline sa ku tabata e fuente, ku tabata e bron, ku tabata doño di kos, i Tata e ta bini na bo tur honor i gloria pasobra ta bo por kambia tur kos, hende mes no por hasi nada. Bendishoná ta Shorline den mente ki Tata ku bo boluntat ta ser kontinuá den su bida. Bendishoná ta Shorline Tata, o Dios, unda ku el a yega nan mira bo Spiritu Santu. Bendishoná ta Shorline ta Señor, o Dios, ku ta bin yama bo ora ki danki pa tur kos. Anto nos konhuntamente ministerio mi ta bendishoná ta yama yama bo Tata danki pa bendishoná. Danki o Dios di Amsterdam i na Amsterdamse portenan o Dios danki o Dios pa su kas, su yunan. Su nietonan, Tata. Danki, o Dios, e pas i amor den su bida. Danki, o Dios, ku ta Bo ta toña tur kos den su bida. Danki, Tata, o Dios, ku e Tata ku Bo ta siña Shorlines, o Dios, kon tin ku kanda e kaminda di Bo. Danki, Tata, Bo palabra, o Dios, ku ta posishoná den su kas, den bida di su yunan. Danki, o Dios, pa e spiritu di obedensia den su kas. Danki, o Dios, ku Bo duna Shorlines un zelo, o Dios, pa bai resa Bo palabra mas i mas i komprende Bo palabra mas i mas, e profundidat di Bo palabra. Bendiciona ta Solange den mente ki ta bo palabra, oh Dios, ku tin ku posiciona den su bida, oh Dios, pe tin su pas i amor, oh Dios, den su kas. Danki Tata, oh Dios, Tata, ku su rudianan ke ta dobla, oh Dios, bo ta tende su oracionnan. Danki Tata, oh Dios, ku lo bo siña, Señor, den nomber di Cristo Jesus, Solange den momento aki, Espiritu Santu ta den bo kas, bo por ta unda ku bo ta, den bo unda ku bo ta na bo trabou, pero papia na Dios awor ki pa Dios tende bo, tende bo necesidad. Pasobra e shelu ta abrí, nos ta den un akuerdo. Papia na Dios, pa Dios tende bo nesesidat, pa Dios por ministrá den bo bida, pa Dios por papia den bo nesesidat. Den kaminda kaminda manda nun por yega einan Dios ke yega awe, anto kambia tur kos ku ku bo mes no por kambia. Pasobra e di bini ku bo karganan, e lo hasi bo liber. Tata danki o Dios pa den mente ki o Dios di gloria bendiciona o Dios shona explota o Dios tata e paz ku bo dune e amor ku bo dune dia djawe o Dios ku tambe ta kubri bo dje precioso sanger ku ta e sanger di e Mesias Señor o Dios ku bo palabra lo posiciona den su cas ke por yega un caminda Dios ke pa yega den e nomber di Cristo Jesus te palabra ta sibi bo te palabra o Dios ta haci tur cos hende no por haci nada den bo bida shonais. E palabra di Dios ku bo bai resé, e lo kambia tur kos. E palabra ta Hesus. No ta Hesus bo ke den bo bida, Dios bo ke den bo bida. Awel e palabra ta. E palabra bo tin ku resa pa e bini den bo bida. Hende no por trese den bo bida. Abo mes tin ku interesá mas i mas pa sa ta ken ta Dios. Anto bo bo sa ken ta Dios, Dios su karakter, Dios su manera di pensa, ta den su Beibel, e Beibel bo tin ku resa. Te ta cambia cos den bo bida cu den bo cas. Bo pastor no no por yuda bo, ni bo lidernan. Abo mes cu bo mes den bo cas, sinta na bo mes, resa bo Bijbel, papia cu Dios, resa cu Dios, canta, resa bo Bijbel. Esey Jesus ke. Bijbel ta bisa den buki, den buki Joshua, medita di dia nochi. Sea fuerte, balente, pa bo tin éxito den bo caminda, pasobra mi ta cu bo. Meditá di dia anochi. Meditá ta bin ora cu bo bon por meditá cu bo no resa e palabra. Riba ki bo ta meditá? Ora cu bo no conoce e palabra cu bo ta meditá ta cos robes bo ta meditá, ta cos hindú ke tin bicone, yoga ke tin bicone. Ora bo konosé palabra, anto ora bo ta meditá riba e palabra. Amèn. Ku bo no ta resa bo Beibel, riba ki bo ta meditá? Bo no por meditá riba nada. Amèn. Bo tin ku resa e palabra, anto e palabra ku bo a resa, e bo ta meditá riba dje. Nan mi ta duna un voorbeeld kiko ke mende ke meditá. Un voorbeeld chikitu. E ta bisa na Salmo 119 diesun, Lo mi skonde bo palabra den mi kurason pa mi no peka kontra bo. Awor mi ta meditá riba e palabra ei. Kiko mi indiká esei? Bon, e palabra ta Hesus. Hesus, mi tin ku hinka den mi, skondé den mi. Pasikiko mi tin ku skondé den mi? Ah, pasobra ta e ta esun ku ta tuma mi karga, e ta bringa mi bataya, ta e ta bisa paden den mi mester ta mas fuerte ku pafó. Ah, ta p'esei e tin ku biba den mi. Ah, porta. P'esei e ta bisa tambe na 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 Revelashon, e ta bati na e porta e ke drenta. Anta p'esei, pasobra e ta bisa te e te palabra, ta e tin ku bini den mi. An, anto bo ta meditá den esei. Bo ta meditá riba un skritura. Ami ta mi ta meditá hopi profundo. Ami di hopi aña kaba, pero ora ku bo no sa ke ku e ta, bo ta kuminsá riba un skritura so. Anto bo ta meditá riba dje, Kiko e ke mendi na nan? Kiko Dios ke mendi? Kiko ta nifiká pa mi? Kiko mi por hasi kuné? Kiko por kambia den mi bida? Tur e aspektonan ei bo ta trese den e meditashon. Anto bo ta papia boso ku boso. Amen. Bo meditá riba dje. Anto ora bo ta kuminsá mira bo mes. Ora bo bai profundo, bo ta kuminsá mira bo mes den Skritura. Amen. Ora ku bo no ta resa e palabra, riba kiko bo ta meditá? Basta ki bo mente ta sukubi ora ei, hiba bo den kosnan di mundu ku bo pasa den dje. Bo ta kuminsá kòrda yen kos. Nee. Bo tin ku resa e palabra hopi, anto pa bo meditá riba e palabra. Anto pa bo tene bo mente riba e meditashon dje palabra no ta fásil, pasobra e enemigu ta bin ku yen yen kos buska moda di desfiá bo mente. Amen. Gloria na Dios, aleluya. Asina mes, meditá. Bo mester konosé e palabra. Si no, bo no meditá riba e palabra. Bo mester resa e palabra pa bo por meditá riba dje. Amen. Gloria na Dios. Pasobra ku bo ta meditá, anto bo bo a kabi sali fiesta i anochi, kon bo ta kere bo bota bo mente riba bo meditá riba palabra di Dios? Bo por meditá riba palabra di Dios nunka ku bo sali fiesta i anochi, pasobra e mente ta ku'e ku bo ta bo den e fiesta. Bo mester ta libre, bo mester tin e palabra di Dios, laga Dios posishoná den bo bida. Kuminsá komprendé kiko Dios ta kuminsá hasi den bo bida. Amen. Bo mester tin e palabra pa bo meditá riba dje. Si no bo ta meditá riba ku e mundu, bo ta meditá kon ki bo a hasi kon bo ta kanda e forsa, e enemigu ta bin den bo mente, no aki ta vèlta e bataya, aki ta bin. E no ta laga bo meditá riba e palabra di Dios. E sa ku Beibel ta bisa, meditá di dia i anochi. Pa bo kibra e yugo, pa bo ta kana den viktoria. Henter ora e mente ta okupá ku koe Dios. Gloria na Dios. Amen. Awor ta kon bo ta hasi, eh? Bo ta kuri kampaña, bo ta hasi e pita kos, anto bo ka bai meditá. Beibel no, e palabra bíbliko no ta papia over di meditá. Spiritual e ta. E meditashon bo ta profundo. Bo no ta manda e fariseo ku ta yega òf apóstol yega papia i kos, kanta i kos, pero bo konosé bo Beibel. Bo konosé bo Beibel, bo bo tende asina kos bíbliko, bo stòp, bo stòp ku koi mundu. Anto pero bo stòp ku koi mundu, bo por bisa, bo ta bo ta bo tuma sigaria mas, bo ta bebe mas, bo ta bisa bai doi misa bo ta, pero bo no ta hasi nada di misa na bo kas bo so. Bo no ta resa, bo no ta resa bo Beibel, bo no ta tende nada, bo no ta meditá, pero tur hende sa si ku bo a stòp, bo bo kurpa a kambia, bo ta sinti goed uit. Pero bo sa kiko? E enemigu di ku Hesus, kòrda esaki bon, e enemigu di asina ku Hesus. Ora Hesus no a sali for e desierto kuarenta dia ku el a ta viktorioso, Beibel ta bisa ku e enemigu di ku Hesus, Mi ta bai pa un tempu. En bes e ta bai semper, ke mende e ta bai bin wak kon bo ta. Bijbel ta bisa, Es enemigu dia Satanas di Jesus, mi ta laga bo pa un tempu. E tempu ku el a laga Jesus entre Jesus, pero esei ta un palabra, e tempu ku el laga bo ei, e ta bai wak. Ku bo no hasi nada di Dios, Bo stòp di huma, bo stòp di bebe, bo stòp di kanda kaminda na lobes, bo stòp di tin amigunan. Ke mende bo por ta stòp, bo stòp ku kon malu. Pero bo no a hinka e palabra di Dios den bo bida. pa okupá bo kas, pa tene kas yen. Bo no laga Spiritu di Dios bin biba den e kas. Bo a stòp di hasi tur kos. E medio pa deklará Satanas ku bo no ta un maman, pero bo a keda hopi tempu sin hasi nada, pero bo yena e par e e bon den bo, esun ku ta para kontra Satanas. Ke mende ora Satanas bin na bin na bo kurpa, e ta mira Hesus den dje. Pa bo bisa bai fecha ki ta para skibí, resistí bo lo bo hui. Bai fecha ke ta kas di Dios, kas di orashon. Ora e bini bek, bo mester ta asina, bo mester e palabra den bo bida pa bo por bisa ta para skibí. Asina Hesus a vense e enemigu. Ta para skibí, esei so. Mientras tanto bo no por bisa ta para skibí, e enemigu ta Satanas. E konosé Hesus bon, Hesus ta e palabra. E si sa ki ta skibí. E ta pinka skritura, e skritura ku bo no sa. Laga bo kere Dios a papia, basha bo abou. Pasa babou, bo no por keda pará. Bo por ta ken ku bo ke, bo por a salba di stoi huma, stoi bende, stoi bende, stoi bende droga, stoi bebe, stoi kana kaminda malu. Ò bo konosé un muhé, ò bo konosé kiko, bo bida a kambia. Dis pasobra bo ke mustra bo ta bon, bo a kambia bo aparatura, bo ta sinti ku ta uit. Pero bon tin ke palabra di Dios den bo, bon ta resa bo Bijbel, bon konosé Skritura. Lubidá, pasobra Hesus mes, Satanas di kuné, Mi ta laga bo pa un tempu. Bo sa ke signifiká? E ta bini bèk. Wak por e bini bèk, bo tin e palabra di Dios, manera e Bijbel ta bisa, meditá di dia i nochi di dje den dje. Anto ainda ta bisa bo, sea fuerte i balente. Dios ta bisa, Meditá di dia i nochi den dé, sea fuerte anto balente, pa bo tin éksito. Amén. En bisa meditá so, pero sea fuerte anto balente, pasobra ora e enemigu bin, bo sa ku e ta bin? E ta bin un manera no Ke palabra mes. E palabra ta bin laga bo kere ku ta Dios a papia. Kitau, su enemigu tabata un angel hopi pegá ku Dios. E konosé Dios, e konosé Beibel mihó ku bo. E no tin mag yega dje lewe. Abo tin Hesus den bo, bo tin mester e palabra pa bo bista para skibí. Amen. Ante palabra ta vense. E tin ku mira Hesus den bo pa e kuri bai. Ke no mira Hesus den bo e ta bin biba ei den skonde ei den. Basha bo abou ruman. Bo ta huntu ku bo ke ken ku bo ke. Hombernan di misa nan ku tin mai 20,000 hende tur djadumingu. Organisashon grandi a basha abou asina. Anto awor ki Dios ta limpiando su tereno, tur e pastor falso ku apòstel falsonan ta kai pasobra pa e kos ei. Nan a bira asina druk ku nan tin tempu mas, nan kere ta kla. Pero e palabra aki ta di dia i nochi ta bisa, en bisa un periodo so, di dia i anochi, semper di bo bida. Ora bo resa palabra hopi añ, despues e palabra ta biba den bo. Esei ta mendo bo ta meditá konstant, bo ta e palabra ta huntu ku bo. Pero mientras tanto bo konosé e palabra, kitou ese palabra. Gloria na Dios, bendishoná Tata nos a bin ku Reina Petrocho den mente aki, aleluya. Tata danki o Dios pa nos ruman Reina den mente aki. Bendishoná ta nos ruman Reina Petrocho den mente aki, Tata ka bin huntu ku nos Señor o Dios dos di mei, dos di mei o Dios djabièrnè o Dios bendishoná Reina ta. Danki Tata bo palabra o Dios den su bida. Danki Señor ku Reina ta bin turmento, Señor o Dios. Paso Reina sa, o Dios, Reina ta bendiciona, Rey Mama Reina ta, o Dios, di turmento tu ku nos, Señor o Dios. Paso Mama Reina sa ku ta bo te fuente, o Dios, ta bo ta toño di tur kos. Mama Reina bendiciona, o Dios. Tata ke ta bin, o Dios, na bo tur honor i gloria, no paso so, pero pa su yunan, su nietonan, su ser kerinan, tur famia Petrocho ku famia da Freitas nan tur, Señor o Dios, den un akuerdo, Señor o Dios. Gloria na Dios Tata den mente ki bo palabra ka bira bibu den su den su kas ku den su yunan. Danki o Dios ku e ministerio o Dios for di dje Señor for di dje Señor o Dios ku a toka o Dios toka rònt di dje o Dios pasa o Dios ta un Dios ku el a kis p'e di tur meinto o Dios ke ke eksperensiá kos nobo o Dios den su bida. Bendishoná ta na e momento ku Irene ta bin yama bo danki Tata pa tur kos. Anto nos komo rumannan di Reina den un akuerdo ministerio mi ta bendishoná ta yama bo danki Tata pa e bida di Reina. Danki o Dios pa Reina su yunan, su nietonan, nan negoshi, nan trabou, su nietonan su skol o Dios, su kas, e famia da Freita, e famia Petrochi, tur kon tur huntu Señor o Dios ta bendishoná. Bendishoná ta Reina Petrochi den mente ki ta bo palabra ka bira bibu den su bida. Bendishoná ta Reina Petrochi den mente ki ta ku orashonnan hasi o Dios Tata e sa e sa ku shelu ta abri den su kas awor ke sa o Dios den momento ki tabata ministrá den su bida Señor den momento ki shelu ta abri o Dios Tata angel ta subi ba Señor o danki Tata danki pa e orashonnan o Dios i tur minda den su kas danki o Dios pa nos tur komo rumannan den un akuerdo o Dios danki o Dios e ruman ki ta un ruman ka kuminsá ku e prinsipio ku nos Perseverando tur mainta por sa e tambe tin cu bay di gloria pa gloria. E tambe sa, oh Dios Tata, tin medita e tambe sa, oh Dios Tata, exito cu prosperidad ta bini ora bo yama Dios. Duna Dios tur honor y gloria tur mainta y bo sa ki importante ta pa cuminsa bo mainta cu Dios den bo cas. Pasobra e filtra yega na kai bo na na bida di bo yunan ku bo nietunan tur ku nan lo tin éksito den tur lokual nan ku nan ta hasi. E angelnan di Dios lo protehá nan. Nan stapnan lo ta den nan stapnan lo ta lo ta den gloria. Nan lo ta protehá den tur kos ku nan ta bo palabra, o Dios, ta bira bibu dor di e buela e mama aki, tata ku ta pará komo un porta, o Dios, pa evangelio tuma su posishon. Den tur lokualnan ku ta desigual, tur kos ku desigual tin ku bai di kaminda nan a bin, pasobra nan por prevalesé den medio di reinan. Den e nòmber di Yeshua Mashiach, Dios awor aki, Tata, tur tin ku bai tera seku. Pasobra reina ta kanando riba e kaminda di éksito, e ta kanando riba e kaminda, o Dios, e sa, o Dios, ku bo man ta riba dje, e sa, o Dios, ku bo ku bo man ta riba su kas. Su yu no gusta yuda tur, pero Tata tin hamber ku set mas i mas di bo kualiteitnan. E ke sa mas di abo, Señor o Dios. Bendishoná te komunikashon ku nos tin kuné. Bendishoná ku nos, o Dios, ke la laga nos sa, o Dios, ki dipiende ta. Bendishoná, o Dios, taba transformá, taba tres tur kos. Nos no pidi nuen, nos yama nuen, pero Dios taba forma tur hende. Taba bin ku tur hende, taba yama bo danki pa e persona aki, e persona aki. Mama Reina Petrocho, Dios ta bendiciona, nunca lo tin tocort comi den su cas, den su bida, bida su yunan, bida bida su ser kerinan, bida su nietonan, tata tur cos lo ta bendiciona pasobra e Jehovah Jireh ta den su cas, e Dios di e Dios di voorziening, su cas semper lo tin genoeg. Danki Tata, oh Dios, pa e evangelio cu ta berdad den su bida. Danki, oh Dios, cu Reina, oh Dios, Tata, danki, oh Dios, cu ta sembra Semper den bo reino, danki o Dios ke ta adorá den e danki o Dios di evangelio ku ta kompleto Señor o Dios den su bida bendishoná e ruman ki ta kada un bia Señor o Dios tata bendishoná su finansia ta tata danki o Dios nada niun seru bo para dilanti tur seru ku ke bin bo bin ku direkshon ku forma destrukshon lo bai o Dios tur kos ku ke bin den su finansia lo bai pasobra e ta bendishoná. Gloria na Dios, Señor, oh Dios, e ruman ki ku su yunan tur lo tin lo tin prosperidad den nan ku su yunan ku su lo tin prosperidad den nan financia bendiciona nan ta. Aleluya. Un goeie voorbeeld, Reiner Petroch, bendiciona bo ta manera nos tur. Evangelio mester ta completo, ruman. No duna e enemigu niun chèns den nada nada ku Beibel ta skibi. Ora bo ta kana ku Dios, tur lokual ku Beibel ta skibi, kumpli kuné. Bo orashon den un akuerdo, bo alabansa limpio anto puru pa yega na Dios, bo adorashonnan fiel anto e pas i harmonia den bo kas. Biba den e bèrdat, anto sembra den e Reino di Dios. Bo ta sera tur porta dje enemigu en por drenta e spiritu di kalfreita den bo finansia nunka por drenta pasobra bo ta sembra den bo finansia. Bo finansia amo ta den Dios su man. Amen. Gloria na Dios ta sabiduria nan ta. Nos ta prediká kon ami ta ami ta prediká tur kos pero op momento ami ta gewoon mi ta enkurashá ku e palabra. Amen. Mi ta pero e planta mes. I forma e orashon den kas mainta. Gloria na Dios, aleluya. Danki Tata, oh Dios, pa nos tur su rumannan, Reina Petrochi, tur. Nos ta bin ku Kenneth Mackay, aleluya. Bendishoná ta Kenneth Mackay den mente ki, oh Dios di gloria. Bendishoná Kenneth Mackay ta, oh Dios, e dos di mei, 2025, Tata. Djabièrnè, Tata, Kenneth, Kenneth Mackay huntu ku nos, Tata, Tata, yama bo danki pa tur kos. Danki pa su yunan, su nietunan, oh Tata, oh Dios di gloria. E palabra di bo bira bibu den su bida. Pa algu kontinuá den su bida, Señor, oh Dios. Danki, Tata, oh Dios, ku kende Makai de dia djawe, Señor, oh Dios, ta bini pasobra esaki ku tabata e fuente, esaki ku tabata e bron, esaki ku tabata e source, esaki ku tabata doño di tur kos, Dios. Tata, danki, Señor, danki ku kende ta bin yama bo, danki pa tur kos, anto nos, nos aki tur huntu den un akuerdo, Señor, Dios, ta menshoná e nomber di Kenneth, Tata, danki pa bida di Kenneth. Ta un poder ta, nos tur huntu menshoná e nomber ku a ku ta ser menshoná dor di ami, nos tur menshon'é asina ki den un den un akuerdo, ruman, poderoso, ta lokual ku Dios ke, den un akuerdo tremendo. Esaki ta forma promé ku nos bai den komo intersesor, ku ta kema altu, nos forma esaki promé, Tata, danki, o Dios. Nos tur awor ke ta menshoná den un akuerdo. Dios Tata, danki pa bini Kenneth. Danki pa Kenneth su yunan, su nietunan, su kas, su trabou. O Dios di gloria, pa siña nos hasi orashon pa nos próhimo. Nos lo ta bendishoná pasobra nos ta den bo man kaba. Gloria na Dios Tata. Bendishoná te dia djawe pa bida di Kenneth. Tur kos di Tur kos awe den bida di kende nos Dios ta den bo boluntat. O Tata, nos ta hal'é mas huntu ku nos, nos tur huntu dilanti di bo trono, bo trono di Galatas 5:22. E tres frutanan di Hesus ta na bo trono, bo sabiduria, bo konosementu, bo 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 bendishonnan, o Tata, bo sanashon, Tata, tur kos, prosperidat, éksito, tur ta enanan. Bendishoná, o Dios, den bèrdat ku kende ta biba den dje, Tata, e perseveransa den fe. Huntu ku nos den bèrdat ta den momento ki o Dios, bo Spiritu Santu ta ministrando riba su bida den su kas unda ke ta awor ke shelu ta bri. E Spiritu Santu mende kandela, Tata, lag'e papia fe su boka su nesesidatnan bo bo ministra den su situashonnan ku ta difisil, su lagrimanan tur bo tin nan tene pa ministra den tempu apropiá den su bida. Gloria na Dios tur ku ta rònt dje tin éksito i prosperidat pasobra kende ta para tur meinta komo un porta, o Dios, den evangelio. 30 torti dje ministrá den tur esunnan ku konosé beinda, ku tur rudia tin ku dobla tur lenga tin ku konfesá ku ta Kristu ta Hesus. Anto bo basa koe den bida di kende Tata, bo basa den tur su bida tambe. Bendishoná ta ne meinta ki o Dios di dos di mei djabièrnè 2025 ta e palabra di bo ku ta mirando bibu den bida di kende, e yamado di dje komo evangelist. O Dios di gloria, caminda ke tin ku yega, o Dios, ke lo kuminsá konosé kaba e kaba ta e e potenshal diabel ku tin biba den dje ku e lus riba na su propósito a sende ke ta kana den direkshon ei. Bendishoná ke lo aseptá komo ser disipel, o Dios, den e direkshon ei. Danki, o Dios, pa kada kada un bia ke sali riba kaya, o Dios, ta glorioso pasobra ta Hesus ta sali un te. Esun ku ta biba den dje ku ta mas ku kuminsá bira mas poderoso ke esun pafó den e nòmber di Kristu Hesus. Kenneth. Bo ta bendishoná di dia djawe, gloria na Dios. Abo i bo kas ku bo yunan tur ta kanando den sombra di Todopoderoso. Ministerio mi ta bendishoná ta un sosten pa nos tur rumannan pasobra nos tur ta den un akuerdo mes suenan tur mainta pasobra asina ki Dios ke. Onkruidnan tur tin ku ala kita, esunnan den spiritu bèrdat tin ku keda pasobra aki ta bèrdat ta ser ministrá. Ora bo konosé Dios, ora bo konosé orashon, Bo sa ku ta un fuente di bèrdat, suma ta Dios ta papia ki nan. Wak rònt di bo, wak tur e nòmbernan, wak ta ken bo ta adorá, bo ta komprondé kos bon bon. Gloria na Dios! Un tin kuenta di nada spiritual e ta abo ku bo Dios den bo kas. Anto nos ta den un akuerdo, anto Dios ta ministrá tur di ami, den tur hende, anto nos ta lanta e ensalsá Dios su nòmber. Anto kada ruman ku ta bini nos ta hasi orashon p'e. Wanneer Bijbel ta bisa orashon pa bo próhimo e ta orashon pa bo próhimo bo ta bendishoná. Anto nos hala tur den un akuerdo. Ta Dios ta yama tur hende ruman. Úniko kos ku ami pastor ta bisa share e programa pa e yega kaminda tin nesesidat, kaminda tin divishon. Einan Dios ta kana, Dios ta kana semper kaminda tin nesesidat. Hesus no a kana kaminda nada no ta sosodé. Hesus ta kana kaminda tin ku sosodé algu. Awor e e e mensahenan ora bo share nan e ta yega kaminda algu tin ku sosodé. Nos ta bin ku Agnes Jacob den mente kilan di bo trono. Gloria na Dios, tanki Tata pa Agnes Jacob den mente aki. Bendishoná ta Agnes Jacob den mente ki Tata, oh Dios, ku bo boluntat ta kontinuá den su bida, el a ser guiá dor e Spiritu Santu den mente ki Tata ke tambe a bini huntu ku nos. Agnes, masha dia nos a mira bo, kon ta bani Roosendaal ein? Bendishoná bo ta Agnes. Mi ta manda, nos ta manda un flyer pa bo, nos tin algu dia 28 di yüni, bo ta invitá. Mi ta manda un flyer pa bo Agnes. Gloria na Dios, Agnes, bo ta kuminsá tantu luna pasá ku nos ta mira nos mira masha dia, pero bo ta misa ku bo tei. Gloria na Dios, Tata danki Señor o Dios. Tata danki o Dios pa Agnes Jacob, Señor o Dios, den e mainta aki Señor o Dios, dos di mei 2025 Señor o Dios, el a bin dos tres dia un poko lat, Pero awe el a bin trempan pasobra e ke su orashon, e tambe ke su orashon meinta. Bendishoná ta Agnes Jacob den meinta ki tata, o Dios, ku Agnes Jacob sa ku tabata e fuente, ku tabata e bron, ku tabata doño di tur kos. Tata, i e poder ku tin pa ministrá fo'i un akuerdo, Señor, o Dios, un grupo di akuerdo, te sei bo ke, te kurpa ku tin ku ser formá, manera Efesionan sinku ta papia di dje, ora e bini, e ta bin buska su Spiritu ku bèrdat pa sirbi. E Spiritu di bèrdat ku e kurpa mester ta sin mancha, sin ploi, limpi limpi den nòmber di Kristu Hesus. Nos ta yama bo danki, o Dios, pabia di Agnes den mente aki, Tata. Danki pa Agnes a mira bo tur honor i gloria, no pa su so, pero pa su ser kerinan, su kas, su bida, tur kos, o Dios. Agnes ta bin un bini huntu ku nos, o Dios, kaminda parai, yamando danki, o Dios, pa tur kos, ta nos ministerio mi ta bendishoná den un akuerdo. Tata ta yama bo danki pabia di Agnes. Danki Tata pa su yunan, su ser kerido, su kas, su ministerio. Danki pa su kas den Roosendaal kaminda ta e, oh Dios. Unda ke sali, oh Dios, ta ta un teritorio marká, un teritorio marká, oh Dios, ku ta ku ta bo domein di e evangelio. Gloria na Dios ta den mente ke Agnes Jacob, oh Dios, den bo boluntat, den bo poder, Señor, oh Dios, ta huntu ku nos, Señor, oh Dios, pa risibí, oh Dios, Tata, kosnan nobo di bo. A pesei, Tata, nos hala huntu ku nos Dilanti bo trono, o Dios, bo trono di Galatos sinku 22, bo trono, o Dios di poder, bo trono di grasia, bo trono di tur kos, bo trono di bendishon i di outoridat i sabiduria i konosementu. Tata, den e momentu ki, o Dios, Tata, ministrá sabiduria, ministrá konosementu, ministrá lokual no ku Agnes ta kai tekòrt den dje, Señor, o Dios, pasobra tur dia bo tin kos nobo. Lamentashonnan kapítulo tres, versíkulo 22 ku 23, bo ta bisa, Bo miserikòrdia ku bo kompashon ta tur mainta nobo. A pesar di mente ke tata, oh Dios, Agnes ta bini pasobra mi sa, oh Dios, tur dia bo tin un kos nobo, tur dia, oh Dios, ki importante ta pa kuminsá bo, pa bo kuminsá un, pa bo kuminsá un tukuba, oh sta bo di laga ta lus den medio di Agnes, di mente ke tata, oh Dios, bo Spiritu Santu den kas di Agnes, oh strou, unda ke ta awor ke tata laga Agnes, oh Dios, su orashon ta profundo, su orashon di su kurason, pasobra bo ke tende papia, oh Dios, pa bo bo ministrá den su situashon. Ministrá, oh Dios, den lokual kaminda mande no por a yega, einan bo ta yega, Dios, bo ta bo ta Dios Alfa i Omega, ta bo ta Dios di Abraham, Isaac i Jacob, lokualnan ku bo kuminsá nunka por keda na mitar, den e nòmber di Cristo Jesus, oh Dios di gloria, den e momento ki, den e momento ki Agnes Jacob ta sintié bendishoná, pasobra e sa ta ki importante ta pa kuminsá dia ku Dios, e sa ku Dios ku tabata doño di tur kos, e sa, oh Dios, e bendishon ta bin djariba, ku ta divino e ta, oh Dios, danki, oh Dios, Tata, ke ta kubrí awe su kas, su ministerio, su ser kerido tur ku ta rònt ta kubrí bou di e sanger di e Mesias, e sanger poderoso ku ta sanger di Hesus, nòmber di Cristo Hesus, o Dios di gloria. Bendishoná Agnes Jacob ta i kada un palabra, kada un lenga desigual, kada un plan dje enemigu ku ke buska moda di bin den bo direkshon, e ta bai tera seku. Nan por yega pasobra nos ta den un akuerdo. Dios ta bisa, kaminda dos òf tres ta, einan e ta. Dios ta huntu ku nos, nada no ta permití yega. Bo ta bendishoná, Agnes. Den nòmber di Cristo Jesus nos ta bin ku Richel Richel Eisden. Danki, Tata. Danki pa Richnel Eisden, Señor, o Dios. Den mi ainta aki, Señor, o Dios. Bendishoná ta Richnel Eisden. Richnel Eisden, kon ta? Kon ta di Rotterdam? Kon ta ku, kon ta ku Winnie? Richnel Eisden, kon ta ku Winnie? Kon ta ku Enki? Kumindá nan pa mi, o Dios. Gloria na Dios, Tata, pa Richnel Eisden. Ta mira bo basta tempu kaba, por fin bo a bin, o Dios. Gloria na Dios! Bendishoná ta Richnel Eisden, Señor, o Dios, Tata, pa e palabra. E palabra ka stuur, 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 te el a yega, Señor, o Dios, pasobra mi sa, pero bo mira, mira nos un, dos, tres bia, bo kada mira nos, Dios ta hala bo mas serka, pasobra ta bo mas, e Spiritu di Dios ta guia bo. Danki, Tata, pa e Spiritu di Dios ka guia. Kia Rishnel Eisen, oh Dios, kia dor di dje, Señor, oh Dios. E palabra mester yega na Chueng, e palabra mester yega na Henky, e palabra mester yega na na Eigen, na tur pasobra e mester ta un voorbeeld. E palabra di Dios no ta bai bin bashi algu tin ku sosode. Bendishoná bo ta, Rishnel Eisen, mainta ki palabra di Dios a toka bo ku bo presentante ku nos pa nos pa bo tata pa bo komprende ku importante ta pa kuminsamentu ku Dios, pa bo komprende ku ta Dios ta prioridat den nos tur su bida. Pa por komprendé kaminda ku nos ta kana, Dios a bot'é na e transformashon di nos bida. Dios a sera, Dios ta kambia nos kompleto. Bendishoná, o Dios, ta den bo bida ku bo ta yega na e momento aki. Grita Dios danki pa bo kasá, pa bo bida, pa bo kasá, pa bo ser kerí na bo trabou, tur kos, o Dios, den nòmber di Cristo Hesus, Tata. Nos ta yama bo danki, o Dios, den e momento aki konhuntamente. Ministerio mi ta bendishoná, ta bini akuerdo yama bo danki pa bida di Richnel Eisden. Danki o Dios pa su kasá, su yunan, su kas, tur kos, durante su trabou, tur kos. Bendishoná ta, o Dios, den meinta ki Tata, o Dios, nos hala un un tiki mas serka dilanti bo presensia, den bo presensia, dilanti bo trono, Señor, o Dios, huntu ku nos, Señor, o Dios, pa algu nobo a sosodé, Señor, o Dios, pasobra el a el e e e e ta ke algu di bo, pero den sa ku e biba, pero awor el a yega, pasobra bo Spiritu Santu a trese. Bendishoná bo ta, pasobra Dios ta bai ministrá kosnan profundo den bo bida. Dios ta bai laga bo sa ta ken ta e ku ta e te Alfa i Omega, ta e te Dios di Abraham, Isaac i Jacob, i lokual ke kuminsá den bo bida rega na mita. Gloria na Dios den mainta aki for e trono di Dios. Galatos 5:22 ta ser ministrá den bo bida. Hesus ke bin den bo bida kuminsá purifiká, purifiká e kas bo lente den ta limpi limpi. Bendishoná bo ta, Richnel S. Den mainta ki Tata e Dios. E Dios ku nos ta sirbi ta un Dios bibu. Na e momentu ku e Spiritu Santu ta den bo kas, na bo trabou, unda ku bo ta, tende Dios papia den bo bida. Pasobra risibí papia na Dios, lokual ku bo ke pa Dios kambia, transformashon ku bo ke den bida di kalker di bo famianan, kos ku bo ke pa Dios ka papia na Dios, pa Dios haña kaminda tra den bo bida. Bendishoná bo ta Rizel Eze mente ki Tata, o Dios ku bo a binse huntu ku nos, ku bo a tuma parti den ministerio, mi ta bendishoná anto nos ke mira bo mas dia. Nos ke mira bo mas i mas, mas bisa ku nos bin mainta pasobra ta Dios bo kambia tur kos. Ma a hende karni ku sanger no por hasi nada, karni ku sanger ta ser klabá na krus tur mainta. Pa e Spiritu Santu ministrá, ministrá den tur situashon pasobra Dios ta Spiritu ta. Gloria na Dios, Isnel bo tin un dia bendishoná, bo tin un dia bo tin un dia ku Dios ta bai bo dilanti, bo tin un dia ku bo lo konosé kon importante ta, Isnel. Pa kuminsá dia ku Dios, den e nòmber di Cristo Hesus, bo ta bendishoná, Risndel. Aleluya! Tata, danki, o Dios, ku kòrda ku mi ta wini ku enki pa mi, Risndel. Aleluya! Gloria na Dios! Bendishoná bo ta nos ruman Neaira de Castro, aleluya! Tata, danki, o Dios, Tata, bendishoná bo ta, Tata. Tata danki o Dios pa mi Nery de Castro o Dios ka comprende ka comprende ki importante ta tur dia tata tur dia den bo presencia tur dia o Dios sa bisa bo tur dia Nery bisa bo Dios ku ta bo ta doni tur kos ta bo ta e fuente danki tata o Dios tata de Nery ta bini abo tur honor y gloria. Danki Tata pa sabiduria i konosementu ku e ruman ki tin Señor Tata. Bendishoná ta neardemente ku ta bin yama bo danki pa tur kos Señor oh Dios. Nos ta yama bo danki oh Dios pa e bida neardemente ki danki pa su yunan, su nietunan, danki pa su ser kerinan, danki pa tur kos ku ta rònt di dje. Danki oh Dios pa palabra ku a bira bibu den dje. Bendishoná nearde de kas tardemente ki Señor oh Dios. Tata oh Dios ku nos ta yama bo danki pa tur kos ku tin ku sosodé den bida neaire awe Señor oh Dios. Bo palabra oh Dios ku tuma ku tuma ku tuma posishon den su bida, oh Dios, pasobra e palabra ta bo mes. Abo ta gui'é tur dia, anto e dos di meia ki Señor, oh Dios, e ta tin e pote huntu ku nos, pasobra manera bo ta mira i sinti hopi mas di e boto, pero kada un ta un, pasobra hopi ta yamá, poko ta skohí. Den nomber di Cristo Hesus, manera bendishoná bo ta. Nos ta kuminsá ku e boto yen karner, pero no ta e hopi karner, bo keda un para keda den sakinan, esunnan ku Dios ta ke pa keda, esunnan ku Dios a yama pa keda. Bendishoná nos kada un ka keda ta pasobra e palabra di Dios no ta palabra di mi ni di hende, di niun hende, ta Dios ta forma, ta Dios ta yama hende i ta Dios ta bota i ta Dios ta bisa ken ta keda. Esunnan den spiritu di bèrdat tur ta keda, esunnan ku ta kumpli ku e evangelio tur ta keda. Pasobra bendishoná bo ta, bo ta voorbeeld pa tur. Tata, danki o Dios, bo palabra ka bira bibu. Danki o Dios, ta abo a ta bo ta stuur den aire ke tin porta pa su kas. Pa o Dios, pa dor di dje bo ta ministrá den su kasá, den su matrimonio, den bida di su yunan, den bida di su nietonan, den su kas kompleto, su mama. Tur desastre ku ta rònt di dje na Nijmegen den nòmber di Kristu Hesus awe o Dios awe o Dios kuminsamentu di mei aki algu ta speshal bo tin ta tur dia bo tin algu speshal bendishoná ta su mannan bendishoná su trabou bendishoná o Dios unda ke yega o Dios kada un palabra ke papia ku hende e ta un bendishon den bida di kada un Tata danki o Dios pa bo gloria danki pa bo palabra danki pa bo orashonnan divino ku ta ser hasi Tata pasobra nos ta papia nos ta resa spesifik. Nos ta drai rònt e mainta. Nos no ta drai rònt i nada, nos ta papia orashon di anochi mèrdia. Nos ta papia orashon di mainta, anto nos ta da Dios di laga ta lus. Anto kon nos ta kuminsá nos dia? Kon nos ta kuminsá relashon íntimo? Gloria na Dios! Mi haira komprondé pasobra mi sa ku e ta e porta tur mainta, e sa ku ta Dios a laga ta lus. Den nòmber di Kristu Hesus, mi haira, bo ta kanando un kaminda tremendo. Spera riba Dios. Bo milager ta na kaminda. Spera riba Dios pasobra Bo sa kaba. Perseveransia den fe no ta por nada. Perseveransia den fe tin un rekompensa den e promesanan di Dios. Aleluya. Bo ta bendishoná nos ruman stima, abo i bo kas i bo yunan. Bo yunan ku bo nietunan lo tin éksito i prosperidat dor di bo perseveransia den fe. Gloria na Dios. Bendishoná bo ta ruman. Aleluya. Danki Señor. Gloria na Dios. Bendishoná. Aleluya Tata danki Señor oh Dios. Asina Señor oh Dios e palabra Señor oh Dios tiempo ta asina fuerte anto bibu. Gloria na Dios, hermano stimado. Tata nos ta bin ku popi pasial. Aleluya. Mas hopi nos ta, nos ta mas hopi, mi tin mas hopi riba telefòn, pero mi ke mira nan bini mas, mas, mas riba telefòn, por medio ku nan bini riba plataforma kompleto kaminda nos tur ta, amen. Nos laga e nan bin pa loko mas o mas, ora ki, ora ki ta e spiritu di bèrdat Dios ta formando. Laga e nan bin pa loko mas, no. Bo tin ku demostrá bo perseveransia den e presensia di Dios. Ami na mi ku mi kasá ta mira be, anto e ora ei bo por nos ta drag bo over riba e plataforma kompleto. Aleluya! Gloria na Dios. Tata danki bo mi kara ki bendishoná pasobra ta mi unda tin ki seta. Bo mes tin seta, bo mes tin tur kos den bo kas. Bo tin ki seta. Bo tin ki seta asina na mi kara. Esei tin unshon. Anto mi ta ku e shofar pasobra ta Ey, mira ke! Awor ki ta meinta pero bai super duro. Aleluya! Gloria na Dios, e palabra di Dios. E shofar ku a basha tur kos abou di aprel. E shofar ku ta hasi e mei liber. E shofar ku nos tin ku supla manera Joshua a supl'é basha e murai Jeriko. Awor ke nos ta supla e shofar pa nos kana riba kaminda i yega gloria pa gloria. Nos ta bai drentando luna, nos ta drenta un luna ki tremendo. Gloria na Dios Popi bo tonto ku nos bendiciona ta popi pasial rumannan ese palabra di Dios ta tremendo gloria na Dios mi rumannan tur popi oh Dios popi pasial drachten gloria na Dios tata bendiciona bo ta popi perseveransa den fe ku sa ki ta oracion ku sa ku ta Dios ta e fuente ku ta ku ta Dios mester ta e prioridat den bo bida ku sa ku ta Dios ta doño di e kas doño di bo yunan doño di bo bida doño di tur kos pasobra te a krea nos den nomber di Cristo Jesus bendiciona te sabiduria i konosementu ku popi tin ku e sa o Dios e fuente mester ta un fuente bèrdat pa e palabra ser ministrá den mi bida pa algu nobo sosodé gloria na Dios ku bo a komprondé ku ta tur kos ta spiritual. Tata Santu danki Señor o Dios pa ne momento ki o Dios. Danki o Dios ku Papa bina bo tur honor i gloria no ba su so. El a bina bo tur gloria pa su bida e dia Chavez bida su yunan su nietonan tur kos ku ta rònt di dje e dia kompleto. Anto nos komo su rumannan ministerio mi ta bendishoná Tata ta bin konhuntamente serka Poppy spiritualmente Tata danki pa bida di Poppy pa sia. Danki o Dios pa su yunan su nietonan su kas. Danki, o Dios, p'e pa boluntat di abo den su bida. Danki, o Dios, p'e palabra di bo ka bira bibu den su bida. Danki, o Dios, ke el a ke ta aseptá guia dje Spiritu Santu. Danki, o Dios, p'e el a komprondé kaminda ke ta kana, o Dios, ta bo kaminda. Danki, o Dios, Tata, o Dios, ku su kas ta purifiká. Danki, o Dios, ke ta perseverá den fe tantu ku nos. Danki, o Dios, p'e sanger ku a ser deramá for ser di Kalvario. Tata, o Dios, ku e yaganan di Cristo Jesus, o Dios. Ku e milagro i sanashonnan a posishoná den su kas. Danki, o Dios, ku el a komprondé manera buki Pedro ta bisa, kapítulo seis, versíkulo sinku, Señor, o Dios, ta, no, versíkulo seis, kapítulo un Pedro kapítulo sinku, versíkulo seis ta bisa, O Dios, ku dor di obedensia, obedensia e tempu apropiá di Dios, su boluntat lo kontinuá den bo bida. Danki Tata, o Dios, ku Papi, o Dios, a somete su mes, Señor, o Dios, den momento aki, huntu ku nos kompleto, Señor, o Dios, dilanti di bo trono, bo trono di poder, Señor, o Dios, bo trono kaminda Galatas sinku bintidos, tur e frutanan di Cristo Hesus ta ser ministrá den nos bida. Danki Tata, o Dios, e profundidat di bo palabra, ku tur dia bo tin algu nobo den su bida. Danki Tata, o Dios, ke si a komprondé Shende Salmo 119 dies un ke palabra, oh Dios, ke el a skonde den su kurason pa nunka mas e por peka kontra bo. Pero gloria na Dios ku tur meinta papia komprondé ke tin ku klaba e karni e karni ke sang e karni na krus. Tata, oh Dios, ke pa orashon por ser elevá, yega na bo limpio anto puru. Danki, Tata, oh Dios, ku den momento ki momento ki, Tata, oh Dios, den dragta na kas di papi, kaminda papi ta, oh Dios, Tata, e orashon ke ta hasi, e shelu ta abri, oh Dios, bo ta ministrando den su situashon, bo ta papiando den su bida, kosnan nobo, oh Señor, oh Dios di gloria, bendishoná papi ta den mente ki, Tata, ku tur poder i tur honor i gloria ta bai na bo. Bendishoná papi ta, oh Dios, Tata, ku tur dicha evangelio ta ser ministrá na kas di su yunan, su nietonan, oh Dios, e poder di abo ku ta kontinuá, oh Dios, ku ta un poder, oh Dios, supernatural, pasobra, Tata, den momento ki Ta bo spiritu, no ta nada nada di nos mes. Den momento ki, oh Dios, ta bo, ta bo poder, no ta nada di nos mes. Kaminda nos no ta por i nan ba yega, oh Dios, ba buta bo, ba puta bo poder, Señor, oh Dios, danki, oh Dios, Tata, den momento ki, Tata, den bo presencia, den bo sombra e ta, Tata, den bo sombra e sombra di Altísimo. Danki, oh Dios, ke el a komprondé, kapa pa komprondé, Tata, kon e ta hasi sin kuminsá su meinta sin bo, sin bo presensia, Señor, o Dios, ku sa ku ta bo ta guia, e sa ku ta bo ta forsa, e sa ku ta bo ta tur kos, Señor, o Dios, danki, o Dios, pa transformashon di kurason di e ruman ki. Danki, o Dios, pa e tambe sa ku e evangelio mester ta kompleto, pa e enemigu no por haña niun kamin di drenta, o Dios, Tata, bendishoná ta ku hasi lèk den su kushina la sera pa e enemigu drenta, Señor, o Dios, pasobra e enemigu, manera mi ta bisa awor, ruman, e enemigu, Enemigu di Hesus, Mi ta bai si, pero pa un tempu, ora Hesus sali for e desierto. Ke men di Hesus mes el a bisa, Hesus ku ta e Palabra, ku ta Dios mes el a bisa, Mi ta bai si, pero pa un tempu. Ki ta para pa nos? E nan nos ta siña, Papi, nos ta siña di nos mester ta ten presensia di Dios den su Palabra. Ora e enemigu bini, e ta haña e kas okupá ku yen el ku e Dios. Den nòmber di Cristo Hesus, papi, abri bo kas i bo yunan, bo nietonan kompleto ta kubrí bou di e sanger. I e famia pasial lo mira bo testimonio ku tur rodia tin ku dobla, tur lenga tin ku konfesá ku e bèrdat ta si liber. Dios ta bendishoná, ruman. Aleluya, gloria na Dios. Bendishoná bo ta nos ruman papi, aleluya. Gloria na Dios, rumannan, tremendo. No morela keda we. Nos mira morela ainda. Gloria na Dios. Aleluya. Danki Señor, oh Dios, ki bendishoná nos ta. Ki poderoso ta ku tur meinta sini ki nos por bini huntu. Nos por bini huntu engrandesé Dios su nomber. Yama Dios danki pa tur kos, pasobra Dios ta doño di tur kos. Aleluya. Bendiciona bo ta Tata. Aleluya. Danki Señor. Danki Señor, oh Dios taba forma. Araba senteria alaba santo. Mi tin un palabra chikitu awe. Dios ke bisa algu. Laga nos ku e buki Tesalonicensenan, 1 Tesalonicense kapitulo 5. Amen. Gloria na Dios. 1 Tesalonicense capítulo 5, amén. Gloria na Dios, aleluya. Gloria na Dios. 1 Tesalonicensenan capítulo 5. Gloria na Dios, Hubert Capella, Evangelist Hubert Capella, laga nos hasi orashon promé ku nos bai den e 1 Tesalonicensenan capítulo 5, amèn. Laga nos hasi orashon pa Evangelist Hubert Capello. Gloria na Dios Tata danki Señor o Dios. Danki o Dios pa den e dos di mei aki Señor o Dios 2025 djabièrnè Señor o Dios drentando un weekend bendishoná o Dios Tata pa nos bai ku un sabat ku ta bo dia. Tata danki o Dios pa Evangelist Hubert Capello o Dios den mente ki Tata tambe Tambe, o Dios, sa, o Dios, ku ta bo ta prioridat, ku ta bo ta prioridat den su bida. Tata, ku ta bo ta e fuente, Señor, o Dios, ku ta bo ta Dios poderoso, ku ta bo ta doño di tur kos. Bendishoná ta Hubert Kapel den mente ki Tata, o Dios, ku den momento ki Tata ke eliminá bo tur honor i gloria, ke el bin grita na bo, Señor, yama bo danki pa tur kos, danki pa su yunan, o Dios, en bin pa su so, eliminá bo tur honor i gloria pa tur ku ta rònt di dje. Su ministerio, su yunan, oh Dios, su ser kerí en su kas, tur ku ta rònt di dje, oh Dios, Tata, bendishoná ta na e momento aki. Ke ta bini huntu ku nos, Tata, grita na bo, yama bo danki, Tata, pa tur kos. Anto nos komo ministerio mi ta bendishoná konhuntamente ta bini yama bo danki, Tata, pa bida di Hubert Capello. Danki, Tata, oh Dios, pa den mainta aki, Tata, oh Dios, ke ta huntu ku nos. Danki pa su yunan, danki pa su ministerio, Señor, oh Dios, danki pa su kas. Danki pa tur lokualnan ku diabel ku tin ku sosodé den su bida awe. Danki, o Dios, pa e Spiritu Santu na e momentu ki, o Dios, ta huntu ku nes, Señor, o Dios, i nos ta hal'é huntu ku nos, o Dios, huntu ku nos den un akuerdo dilanti bo trono, dilanti bo trono, o Dios, di Galatos 5:22 kompleto ku tur e frutanan einan, ku bo bendishonnan, o Dios, ku bo ku bo ku ku bo sanashon, o Dios, ku bo ku bo sabiduria i konosementu tur na e trono, Señor, o Dios, Tata, na e momentu ki, o Dios, Ministra, o Dios, profundidat di bo palabra, konosementu, o Dios, pasobra manera bo ta bisa den buki Lamentashon atrobe, Lamentashon tres, kapitulo bintidos ku binti, Lamentashon kapitulo tres, versíkulo bintidos ku bintitres bo ta bisa, Bo miserikòrdia tur dia, i bo kompashon tur dia, tur meinta ta nobo. Tata tanki o Dios pa tur dia bo tin algo nobo pa bida den den pidi Hubert Capello tur dia Señor o Dios bo tin sabiduria y conocimento profundidad revelacion di bo palabra Tata o Dios misterio di bo evangelio pa kono o Tata laga reconoce tur locual cu ta biba den dje cu ta di bo tanki Tata o Dios pa na e momento ki o Dios bo Spiritu Santo den su cas sangre ta subi ba pasobra cielo ta abri E orashon ke ta hasi, Señor, o Dios Tata, o Dios, algu nobo ta sosodé. Bendishoná ta Hubert Capel den mente ki Tata, o Dios Tata, ke ta risibiendo, ke ta papiando di su kurason, tur su lágrima, tur su kosnan, o Dios, ku bo tene nan einan pa bo ministrá nan na e tempu apropiá den su bida. Gloria na Dios Tata, bende palabra di bo ka bira bibu den su bida, Señor Dios, ke ta funshoná, o Dios, funshoná i ser dirigí dor di abo, Señor, o Dios, ku sta bo ta su Tabata su, su guia, tabata su guia, oh Dios, su guia celestial. Tabo, oh Dios, e palabra, oh Dios, tur cos den su vida va a ser divino. En el nombre de Cristo Jesús, den momento que Tata, oh Dios, Tata, den momento que, oh Dios, Tata, que ta canando den e sombra di abo, que ta sombra di todo por danki, oh Dios, danki, oh Dios, que plan cu bo tin pa su vida. Danki, oh Dios, cu bo a conoce potencial di abo cu tin biba den dje. Tata, que luz di su propósito ta sende Bendishoná ta, o Dios, e sabiduria di profundidad, o Dios. Danki, o Dios, ku bo duna e outoridat ke ta kana riba kolebra ku skarpion. Danki, o Dios, ku mil por kai na su banda lèngs, mil na su banda rèks, pero serka dje nada un por yega, pasobra e outoridat di bo ta tremendo den dje. Gloria na Dios pa e pas i e amor ku bo dun'é. Gloria na Dios, Tata, ke la reko ke bo rekonsiliá na bo, Señor, o Dios. Gloria na Dios, amistat ku nos tin kuné, Señor, ta tremendo. Bendishoná, o Dios, ata Hesus den e bote. No ta tur hende por tonto ku ni hopi ta yamá, poko ta skohí. Pero si nos skohí, o Dios ta den bote ku Hesus. Anto ora e tormento bini, Hesus ta hisa su man. Pasobra tur tormento, tur kos den bo bida yu bo ta di Hesus, e ta anda di bo. E kaminda ku Hesus, kaminda ku hopi tormento, ku hopi kos. Pero nos ta rekonosé komo kana ku kana den viktoria. Den victoria nos ta cana den nomber di Cristo Jesus Hubert. Abo cu bo cas cu bo cu bo yunan cu tur cu ta rond di bo bo ministerio tur ta bendiciona. Gloria na Dios bo ta bendiciona ruman aleluya. Tata danki oh Dios pa ne momento ki nos ta bay den e palabra cu ta 1 Tesalonicense capitulo 5 Versículo, laat me wak versículo, versículo, aleluya, gloria na Dios. El versículo te dice, capítulo 5, versículo 12. Amén. La conozco 1 Tesalonicense, capítulo 5. Versíkulo 12, amèn. Gloria na Dios. Den buki di Bijbel Santu, e ta kapítulo, e ta página 1139. Mi ta resa e e skrituranan eigenlijk mi ta resa di kapítulo versíkulo versíkulo 12 te 18, ke mende 1 Tesalonicense kapítulo 5, mi ta resa di versíkulo 12 te poko poko mi ta wak ku mi por yega te na 28, amen. Nos ta kuminsá na 12. Ma nos ta pidi boso, nos ta pidi boso. Rumannan, pa boso apresiá aki e apòstelnan, di bisa nos, e apòstelnan, e santunan. Ma nos ta pidi boso, e apòstelnan, e santunan, ta bisa kinan, Rumannan, pa boso apresiá esnan ku ta traha diligentemente meimei di boso. Gloria na Dios! Nan ta keda bisa esei pasobra Hesus no a ser aseptá den su mes hendenan. Nos ta mesun kos, nos ta yama nos kris. Pero bo ta yama bo mes kristian? Ta ora ku bo ta pasa den mesun kosnan ku Hesus a pasa. Amen. Anto e apòstelnan, e e e doktrina di apòstelnan ta di ta santu. E doktrina di apòstelnan un bisa pa ta pentikostal, un bisa pa ta apostóliko, un bisa pa ta profétiko, un bisa pa ta aventista, un bisa pa ta testigu di Jehova. Dios a bisa Moises, Wak pa nan ta santu pasobra mi ta santu. E doktrina di Hesus a bisa apòstelnan pa ta santu. E doktrina di apòstelnan ta di ta santu. Santu, santu, santu. Aleluya! Gloria na Dios! Ki tremendo, no? Ki tremendo! Santu! Aleluya! Santu! Spiritu Santu! E karakter anto ku e naturalesa. Amen. E karakter di Dios ta santu, anto e naturalesa e spiritu. E naturalesa di Dios, spiritu, anto e karakter santu, spiritu santu. Esei ta e doktrina prinsipal di e apòstelnan ta ser duná. Nunka mindu no ta papia di nada otro ku ta di ta santu. Amen. Santu ta e Spiritu Santu ku ta Dios. Amen. E Spiritu ta e naturalesa. Anto e karakter ta santu. Amen. Gloria na Dios. Aki e apòstelnan ta bisa, Ma nos ta pidi boso, rumannan, pa boso apresiá esunnan ku ta traha diligentemente meimei di boso i ku ta guia boso den Señor i ta spièrta boso. Okay. Kuantu tempu e palabra ki a ser papiá anto ku no a haña su funshon? Amen. Pasobra nan no a apresiá esun ku Dios ta buta. Amen. Nan no a kon, nan no a apresiá esun ku Dios a buta pa bin papia bèrdat. Asina bo papia bèrdat ku ta toka nan parti punto débil den nan bida, nan no ta apresiá bo. Pero ora bo bin ku e palabranan ku ta kishikí na orea, ku nan por sinti nan bon, konfortabel, tur ta gusta bo. Anto eseinan a ser papiá promé ku e tempu ke a yega ku e bèrdat tin ku ser papiá awor. No tin tempu mas awoki. E hendenan a ripará ku e bèrdat e hendenan no ta bini, anto nan a kuminsá buta kos di nan mes, nan a kuminsá trese kosnan di nan mes huntu ku e palabra, papia nan mes kosnan pa e hendenan bin, invitá e hende bin. Un ta bo ta yama hende, ta Dios ta yama e hendenan bini. Anto ki ora Dios ta yama nan? Ora e bèrdat ta ser ministrá. Ora e bèrdat ta ser papiá, bon tin mes ta yama niun hende. Ami ku mi kasá, den de bon ruman, ora mi ku mi kasá sali, nos ta invitá niun hende bini riba portado. Den Delft akinanan, niun hende, mayoria hende no sa, esun ku sa mes, tene ki hendenan den Delft riba nos portado ta hendenan di Kòrsou, di Aruba, Boneiru, Antiano ku ta biba fo'i Kòrsou, anto ku na Hulanda henter hopi stat rònt Hulanda. Den Delft kaminda nos ta biba mes? No ayo, niun hende. Amen. Mi ke pa mi rumannan komprende nan bon, no? Bo sa ki ora si bo ta hende nan? Ora ku bon ta yega na e na na nan puntonan nan puntonan delikado. Ke meni mi tin ku dumei, nos tin ku dumei den nan bòmbòshinan, nos tin ku dumei papia kos ku nan ta gusta, nos tin ku dumei laga nan hasi manera nan ke. Nei! Dios mester libra nos hasi esei. Dios no ke esei. Dios ke òrdu. Dios ke pa e alma di di kada un ser salbá. E no ke pa e Satanas bai ku e almanan. E bèrdat ta protehá e almanan. E alma a no no sa, e hende no sa, e ta bin iglesia pa salbashon su alma, e no konosé palabra. Natuurlik nan ta papia kos dushi, nan ta bin resa p'e ora ei, nan ta bin sinti e bon. Nòmber di Cristo Hesus, no ta asina e kos ei ta. E kos ei no ta asina. E apòstelnan ta bisa ki nan, Ma mi nos ta pidi boso, rumannan, e ta bisa pastornan, e ta yama tur rumannan, no tin kuenti pastor, no tin kuenti nada, aki ta skibí ta, Rumannan, pa boso apresiá esunnan ku ta traha diligentemente meimei di boso. Ke nan ta hasi? Trese desunion. Nan ta mira bo tin un éksito, nan ta mira bo ta uní, bo ta apart, bo a kuminsá algu, nan ta buska modo di boikòt bo. Kon bo ta kere alma bo ser salbá? Bon papia bèrdat, esun ka bin papia bèrdat, manera mi a kaba di bisa, gene. Amen. Gene. Dios no ta bai para e baimentunan di iglesia ke kosnan keda asina. Pasobra awor di kita meimei murayanan ta bai sinta, e palabra di Dios no ta ser ministrá manera mester ta. E bèrdat Bon ta papia e pasobra e hende ta muchu bon ku pastor, e ta yui pastor, e ta famia di kende. Min por bis'é ka tuma sigaria, min por bis'é ka tin ku kambia su bida. Kon bo ta kere e alma por ser salbá? Mi ta pone bisa ta bisa, ma nos ta pidi boso, aki ta e apòstelnan ta papia, ta papia no, E doktrina di ta santu no bisa di ta atventista, en bes ta Testigo Jehova, ta nada. Mi ta bisa boso, rumannan, pa boso apresiá esnan ku ta traha diligentemente meimei di boso i ku ta guia boso na Señor i ta spierta boso. Awor ku nan a buta nos pastornan di último tempu ku ta bin pa spierta boso, boso ki boso kiko tur e apostasanan ku e apòstel falsunan ta hasi boikòt, buska modo di boikòt e bèrdat. Pasobra bo ta stroba nan di traha di plaka, bo ta stroba nan di keda guia e hendenan na fièrnu. Bo ta stroba nan di guia nan na fièrnu. Tende ke ta bisa aki, no? Dor bo bisa na final, Dili, es esnan ku ta traha diligentemente meimei di boso i ku ta guia boso den Señor i ta spierta boso. Aki ta papia apòstelnan. No? Anto, tende bo, no? Ta papia ku e rumannan. E rumannan ta bo pastor, ta bo apòstel, ta tur ruman tur hende ta ta un kurpa tin. Amen. Anto nan ku no papia bèrdat nunka, awor ki ku Dios a forma esun ku ta forma e bèrdat ultimo pastor di ultimo tempu, anto bo sa ken ta bisa, ken ta bisa aki no, e ku ta guia boso den Señor i ta spierta boso. Ruman, nos yega un momento di spierta mi rumannan tur. Awor ki ta e momento ku no tin wega mas. Awor ki e kosnan tur a bira spiritual. A kumpari tempu, Dios ta bin kita tur e karnénan, no? Manera e manera buki Ezekiel 34 ta bisa, tur e karnénan ku Dios a konfia e lidernan kuné, e ta kita tur, pasobra e kuminda divino ku tabata bin djariba pa nan por duna e karnénan, Nan no a duna nan. Nan a tuma tur e pros, tuma tur den prosperidat, anto bira gordo, Dios Bijbel ta bisa, bira fèt, anto wòlf a kome karnénan. Bo a kere Dios ta bai laga ku e sigui pasa? Dios ta bai lanta pastornan manera nos den último tempunan ku no tin kuenta di duna niun hende, anto ku tin kuenta di duna na Dios so. Ta p'esei Dios ta formando awor ki e relashon íntimo den kada un kas pa tur hende konosé ku ta esei ta prinsipal. Mi kas na Dios, despues mi ta wak pastornan, despues mi ta wak iglesia, mi ta wak otro hendenan. Pasobra ta hopi ta genoeg. Pasobra ruman ta kuantu hende tin bai binti aña ta bai misa, nan tin lampi den nan zeta. Nan tin zeta den nan lampi. Ora Kristu bin, Kristu report bisa bo bai fetsa aki, mi konosé bo. Donde sali esei? Anto laga nos resa, no? Laga nos resa na, na, na 13. I pa boso tin masha hopi apresio pa nan den amor, pa motibu di nan trabou, biba na pas ku otro, i no roga boso pasobra No roga boso rumannan spierta esnan ku ta heba un bida di des desordená. Enkurashá esunnan ku ta falta ánimo. Yuda e dibelnan den pasenshi ku tur hende, ruman. Ta komprendé? Yuda tur esunnan spiritual ku ta swak. Kon bo ta haci yuda un hende spiritual cu ta swak? Bo tin cu siñ'é e basico spiritual, cu ta bo relacion intimo cu Dios den bo cas tur mainta. Para pa bo cas, bo cas, bo curpa, bo bida, tempel di Dios, bo cas mester ta na ordo prome cu bo por sali ministra papia over Dios of grita amen cu aleluya. Bo por grita amen nunca minda cu bo cas mes no ta amen. Tin amen den bo cas, bo ta acuerdo den bo cas? Con manera cos ta bay? Awe ta con bo ta bisa bo ta acuerdo cu algo pafo cu ta ser papia? Cu acuerdo di kico? Keda cu bo mannan abao anto cu cuminsa bo ta ordo den bo cas. No, bo ta bay bisa ma bo pastor asina alto y sta mal pasobra si pastor ta sali bay come cu su cosa di restaurant, abo ta bay cas bo ni modo di come. Misa si bo bay. No! Cos ta ki ta costa masha farfelu. Bijbel ta splica asina ora cu bo ta resento bo ta haya e revelacion manera Dios ta papia. E palabranan ku ta divinonan ta, no ta di mi mes nan ta, pasobra mi mes ta papia e kosnan, e kosnan ku ta e palabra ku e revelashon di e Skritura, anto mi tin ku bai kuné asina. Amen. Ban resa na diesseis ku mi, versíkulo diesseis, Rekonsiliá semper, hasi orashon sin stòp. Mi ta resa na 1 Tesalonicense capítulo 5 versículo 16. Reconsiha semper. Hasi orashon sin stòp. Ora bo ta rekonsihá, ora bo ta hasi orashon sin stòp, ta den bo kas. Papia ku Dios, no kere seka pastor bo ta bai rekonsehá, seka apòstel bo ta e apòstel ku apòstel mes tin ku rekonsehá na Dios pa nan situashonnan. Abo tin ku rekonsehá dilanti den e den e íntimo e relashon íntimo ku bo tin ku Dios. Ta p'esei mi ruman nos ta bisa awor ke shelu ta abrí, nos tur huntu den un akuerdo papia na Dios, angel ta subi ba. Bo ta rekonsehá na Dios. Papia di bo kurason tur kos, no tin hende pa tende bo, bo so den bo kas. Konosé Dios mas djaserka. Hasi orashon sin stòp. Jesus ta bisa, Sea gradisidu den tur kos. Sea gradisidu den tur kos. Sea gradisidu den e bataya, den e koko bo kere ku ta piká, e redu ku nan hasi, tur kos. Sea gradisidu den dje. Wak pa bo tin goso den dje, yama Dios danki. Pasobra mi sa, Señor, o Dios, si mi ta kana ku bo, mi ta yen tormento, yen kos ta wei riba mi. Bo pasa den nan, bo laga nos mira ku bo pasa den tur e kos, ni Pablo pasa den tur kos, nos tambe ta pasa den ta hopi ku nan e tin e tormentonan, mi sa, nos sa ku nos ta pará ku Dios, nos sa ku bo ta ei, Señor. Heber ta bisa, tin goso den kada momentonan di prueba. E ta bisa na Jesus, Sea gradisido den tur kos. Tur kos ta nifiká asta ora ku nan hasi redu riba mi, ora ku nan boikòt mi, mi yama Dios danki. Mi tabata tin goso pasobra mi sa bo por ta boikòt un hende òf bo por ta papia malu di hende òf bo por ta hasi algu malu. Ku hende ku ta malu, hende ku tin éksito ku ta p'esei. Den bo momentunan difísil, einan bo tin forsa. Pasobra e Dios ta ku bo. Cristo biba pober pa nos por ta riku den gloria. Nos ta nos ta permanesé permanesé n'e simianan di Abraham. Ku ta e rikesa den gloria. Cristo un biba riku en kuri limousine, en kuri Bentley. Cristo a biba pober kana na pia riba buriku. Pa ken ku kere den dje, nan rikesa ta den gloria. Gloria aleluya. E ta bisa na 18, Sea gradesido den tur kos, pasobra esaki ta e boluntat di Dios pa boso den Cristo. Mi ta gradesido den tur kos. Mi momentonan di tropieso, mi momentonan difísil, mi momentonan di diskushon, mi momentonan tur kos tabata ta nos a siña i nos sa ku esei ta un stap di den gloria. Bo a kere ta un trapi bo ta subi kana pa loko? Nee! Kada un nivel tin su tin su strijd, tin su tin su momentonan difísil. Amen. Pero wak pa bo tin sun skohí den e bote ei. Pasobra tabata hopi karné, pero no ta tur ta ta skohí. Awor ta dos so tin. Cristo ta ku bo soma e ta toña dje tormento. E ta mustra bo ku awor, awor bo ta bai yega na e kaminda. Pa perseverá, pa para huntu ku nos, pa kana den kaminda glorioso. Pero mi ke bisa bo, e no ta fásil no. E no ta fásil. E ta bisa kinan, Sea gradisido den tur kos. Sea gradisido den tur kos. Despues di bes na diesnuebe, no paga e spiritu. Esta bon! Sea gradisido den tur kos, ke medio di tur tormento ta bin mañana, Dios danki. No paga e spiritu. Tene bo lus sende. Tene bo lus sende. Ora bo tene bo lus sendé, pasobra ta skuridat ta ei ei, bo tin ku tene sendé. E skuridat ku ta leu ei ei ta bo tin ku tene sendé. Gloria na Dios. Algun dia ruman ta mira mi prediká den iglesianan grandi pasobra pasobra ta Dios ta prepará esaki, mi ta divino, mi ta skibi nada, ami ta skritura, anto esei Dios ta revelá pa tin ku kosa. Ami ta un predikador divino. Dios a strain ami ku mi kasá profeta asina tantu ku nos tin mester skibi niun palabra, nada nada, nos ta skritura. Na e momento di adorashon, e momento di alabansa i den Dios ta bin ku skritura. Esei mi ke bo papia wea. Amen. Subi ku mi Bijbel so, anto mi ta bai den dje. Amen. Kòrda esei bon, ruman. Esakinan ta kosnan divino. No paga e Spiritu Santu. E Spiritu Santu bon ta mir'é. Un hende bo por bisa, Bai for mi kas! Pero e Spiritu Santu e ta bai asina aki. Dis un palabra Dis un palabra ku bo a papia o bo a tende o di un kos ku bo a mira, e ta stroba e trabou ku Dios tin ku hasi den bo. E spiritu ta chup, e ta bai un be, e ta bai chap. Pero e spiritu di Dios ku ta biba den mi, mi ta tene ku ta ser tene kayente tur dia. E ta bisa despues, No despresiá profesia. Gloria na Dios, e profesia! No despresi'é. Kon bo ta komprondé esei? Profesia! Testamentonan Bieu. Hesus a ser profetisá den buki Isaia. Ku e Nieuwe Testament ku el a bin biba komo meimei di nos, a ser papiá kaba. No despresiá profesia, no despresiá bo testimonio. Bo testimonio ta un profesia ta tratá pasobra Dios a konosé bo promé ku bo bai den barika di bo mama. Buki Yeremia nan kapítulo un versíkulo sinku, Promé ku bo bai den barika di bo mama Dios a konosé bo. Tabata un profesia. Pasobra e kaminá di bo bida, Dios sabe kaba. No despresiá e lokual ku bo pasa den dje, pasobra bo sa kuantu hende ta warda bo pa kombertí. Bo sa kuantu hende ta bo ta kere pa loko Dios ta kis abo. Dios por a kis un otro hende, pero abo tin e kurason ku bo permitié drenta. Abo tin e kurason ku ku abo tin abo tin hende ku ta ku bo bira humilde. Abo tin hende ku a pasa den asina tantu kos ku hende konosé ke bo pasa den dje, pa kada un bia ku bo para papia, promé ku nan a komprondé palabra nan tin ku wak bon ku ta bo mes ta asina mes, pasobra nan por komprondé ku ta bo mes. Laga e ta bèrdat. Laga bo testimonio ta bèrdat. No papia un tiki, anto esun mas kruel bo no a konta. Pasobra e ora ei bo a tene e enemigu te ainda den bo bida. Bo testimonio ta tur kompletu. Hesus no a skonde nada. Hesus no skonde nada. Mi por konta ku mi tabata tuma sigaria ku droga so, anto lubida e tur e añanan será ku nan kriminal ku mi a hasi. E enemigu ta biba den mi ainda, mi tin ku konta tur esunnan mas kruel na Dios. Ora mi konta mi testimonio, ta kanda mi ta kanda riba e enemigu. Pasobra e palabra di Dios ku ta biba den mi ta asina poder, mas poder ke pafó. Mi mas mi papia dies bia. Un kos ku bo bisa mi, Ki mi sibu ki na awo aki? Pasobra mi a bin pa saka bo fecha den mi. Ta bin papia e bèrdat ku Dios a hasi den mi bida pa bo laga e kurpa ei. Amen. Ta kere ta asina ki asina ki Dios ta forma un hende pa bai papia den bida di un otro hende. Pasobra ora e bisa, No paga spiritu, no despresiá profesia. Bo komprendé? Ora tur ta kere ta profesianan papiá bíbliko. Ta sí, profesianan papiá. Pero e Bijbel ta puta pa abo kon mira bo bida den dje. Tur profesia tin ta maken ku bo mes bida pasobra ta basa riba e alma ku tin ku ser salbá. Hesus su testimonio ta un spiritu di profesia. Bo ta yama bo mes kristian? Dios a traha nos komo su imágen di semehansa, ke men di tur lokual ku e pasa den dje, nos tambe eksperensiá. Profesia, wak bo bida, anto wak mi bida awoki. Mi bida ser papiá kaba antes binti aña, tende ki binti aña pasá, laga mi konta mi rumannan, binti piku aña pasá un gai Un gai merikano, un gai di Australia biba na California a bin konferensia den Rijswijk en ku ta bai anto e gai a profetisá riba mi bida. El a profetisá ku e momentonan aki, e kosnan aki lo bin sosodé. Den e tempu e kaba bintisinku ota trinta aña pasá. Kòrda hopi aña pasá si. Awèl, sinku aña pasá, sinku aña pasá, mi a bai un konferensia di pastornan. Na Den Haag, mi wòrdu invitá, pastor so. Anto mi ta sinta banda un pastor, mi ta bisa pastor bon e hòmber ku yam'é. E pastor di ku mi Ashley McCullen. Ashley McCullen ta promé hende ku a profetisá riba mi bida tantu aña pasá. Ma ni mi a kabi bisa e hòmber, bo sa kiko e hòmber di e pastor e apòstel di? You come here! El yama mi. Mi di kuné Ashley. E di ku mi, how you how you know, komo bo konosé mi nòmber? Mi di kuné pasobra tal i tal tempu na tal i tal misa e ta e ta e misa ke ta ministrá na dje den iglesia tal i tal aña tal i tal e di ku mi e ora el a bin bei e di ku mi hòmber awor a yega e tempu ku bo ta bai manera un raket bo ta tin ku pasa den e kos di tur e aña ei. Ata mi ta bisa mi rumannan, e nan tur e keda wak mi asina ke nan ke medio mi ta saka bin. E pastor ke bai ku mi di, Bo konosé e hòmber ei? Mi di ku no, hòmber, e hòmber ke ta hòmber ke a profetisá promé bes den mi bida, riba mi bida, binti piko aña pasá. Ata e kos ta tuma lugá awor. E tambe di, promé kos ke di, e doktrina ta de doktrina di apòstelnan ku Hesus a duna nan, ku Dios a bisa Moisés, Wak pa bo santa santu. Anto mientras tanto bon kere den e santidat ei, nada no por sosode den bo bida, pasobra bo konoce Spiritu Santo ku di ku ta Dios mes ku ta biba den bo. P'esei ta esun ku ta doño di tur kos, te mes ta Dios. E tin niun tres titulo, e tin titulo den unu. E ta Spiritu Santo, e ta Yu di hende, e ta, pero e ta unu e ta. Anto Spiritu. Amen. Kòrda esaki bon, no? Spiritu Santu. Amen. Su karakter, no? Ta santu. Anto su karakter ta santu, anto e spiritu ta su naturalesa. Amen. E naturalesa ta spiritu, e naturalesa ta e spiritu. Anto e karakter ta santu, Spiritu Santu. Kòrda esei bon. Amen. Mi karakter, e Spiritu di Dios a form'é. Amen. Anto e naturalesa ta santu. Gloria na Dios. Ki tremendo Dios ta, no? Bendiciona nos tur ta, rumannan. Un ta kos ku hende ta papia, pero ta kos ku ta Dios mes ta hasi. Amen. Hende mes no por hasi nada, nada. Amen. Gloria na Dios. Ita un hende. E wak un cosa aquí na, no? Um, eh. Amen. Manera mi a splika mi ruman, no? Sí. Amen. No lubida, e spiritu ta su naturalesa, anto su karakter ta santu. Skibié, anto no lubid'é, e spiritu ta e naturalesa, anto e karakter ta santu. Amen. Gloria na Dios. Mi rumannan, bendishoná nos tur ta. Amen. Anto ke ta pasa ku e nivel ku nos ta bai den dje spiritual aki? Ta un nivel masha profundo anto tremendo, amen. Pasobra ta Dios ta papia no, nos mes no por papia nada, amen. Anto laga laga nos laga nos iglesia na 21, e ta bisa na versíkulo 21 ta bisa, Saminá tur kos, tene duru na loke ta bon. Tene duru na loke ta bon. Tur lokualnan wak bon rònt di bo, bo pasado, lokualnan ku hende a bini kuné. Lokualnan ku hende a bini kuné. Yuda nunka. E lokual ku hende a papia yuda nunka. Pero wak awor, algu nobo a sosodé. Un grupo di orashon meinta, nos tur huntu meinta. Algu tremendo ta sosodé. Ministerio mi ta bendishoná e palabra di Dios ku ta ser ministrá. Den bèrdat. Gloria na Dios, mi rumannan i stimanan. Bendishoná nos tur ta. Nos tur ta bendishoná pasobra e Palabra di Dios ta bisa ak esun esun mas esun prinsipal ta no despresiá profesia. Bijbel ta papia ora e palabra bira bibu den bo, bo tin ku mira bo bida den e palabra. Profesia Tremendo over di Hesus. Profesia di ultimo tempunan. Cristo si ke bini. E profesia Cristo ta bini, manera buki Isaías ta bisa, e ta bini, e ta bin unu ku ta hasi milager, kura yen kualke kos. Anto e otro profesia di ke ta serka di bini, bo ta mira guera ku yen kos. What about e profesia di bo bida? Profesia di bo bida, mi ta bolbe rekonosé profesia di bo bida pasobra Dios a traha bo komo su imagen di semehansa. Bo ta un kristian, bo ta kana e kaminda di Hesus, bo bida tambe a ser papiá over di dje. Anto bo sa na unda? Den buki di Jeremia kapítulo un versíkulo sinku, Dios a konosé bo promé ku bo a nase. Ke mi refiero konosé bo promé ku bo a nase? Esei a kaminata di bo kompletu. Ta un profesia ta e testimonio ke el a forma bo den tur e kosnan, tantu ku bo den tur e komosnan ku bo hasi, anto bo bo para dilanti tur esunnan ku tin ku mira e gloria. E e te homber bira asina? Esei ta e palabra di Dios, mi rumannan. E transformashon. Amen. Laga nos yama Dios danki pa e palabra. Mi ta bai sigui bai den ku e ta bira, e ta bira un predikashon kompleto, pero e ta un algu ku Dios di ku mi papia pa esunnan ku ta komprendé, tur esunnan ku ta komprendé. Pero bendishoná tur mi rumannan ku ta huntu ku nos den mainta aki. Amen. Gloria na Dios. Tata, danki Señor, oh Dios. Danki Tata, oh Dios, bo palabra ku ta tremendo, ku tabata un poder di abo, Señor, oh Dios. Bendiciona nos tur tabata ta, Señor, oh Dios, den mente aki. Den mente aki, Tata, oh Dios, ku bo intervencion divino den nos bida. Bo palabra, oh Dios, ku a ser papiá ku ta di abo den kada un kas, den kada un bida, oh Dios, den kada un yu, den kada un nietu. Tata, den momento aki, oh Dios, nos ta bini, oh Dios, ku nos rumannan tur ku, Tata, ku comprende ainda. Nos ta bin na kada un kas, Señor, oh Dios, ku tin divishon den dje. Nos ta bin, oh Dios, kada un yunan ku bini kas ainda, kada un kada un hòmbernan ku mester ta pastor di kas, nan ta fo'i nan kas, kada un matrimonionan ku tin situashonnan difísil den dje. Den e nòmber di Cristo Hesus, o Dios di gloria, nos yama Bo danki, o Dios, pa Bo palabra ku ser ministrá. Nos yama Bo danki, o Dios, pa lokualnan di Bo ku ta sosodé diariamente den kada di bida. Nos yama Bo danki, o Dios, pa e portada, e portada di Facebook, e portada di YouTube ku Bo habri. Nos yama Bo danki, o Dios, pa e kaminda ku nos ta kana pa yega mas serka di Bo. Nos yama Bo danki kada ruman ku ta ku ta huntu ku nos tur minta. Nos yama Bo danki e boluntat di abo den nan kas, den nan bida, den bida nan yunan. Nos yama Bo danki, o Dios, pa gloria ku nos ta raba santo robo. Bendishoná Bo ta, Tata. Bendishoná, o Dios, Tata, kada palabra ku ser ministrá dor di ministerio mi ta bendishoná kada un, kada un, Señor, o Dios, ku tin e sendé den nan kas, na Kòrsou, na Aruba, na Bonaire, na Hulanda, ki den nòmber di Cristo Hesus, bendishoná Bo ta, Señor. Bendishoná bo ta, bo ta, o Dios, bo palabra ta bibu, bo palabra ta poderoso, bo palabra ta yega, o Dios, kaminda man den di yega, kambia tur kos, o Dios, ku tin ku ser kambiá, den e nòmber di Cristo Hesus, o Dios di gloria, danki, Tata. Danki, o Dios, ku awe bo ta, ta, bo ta tremendo. Danki, o Dios, ku ta bo bai dilanti, o Dios, i bo palabra kontinuá, Señor, o Dios. Bendishoná nos ta, Señor, o Dios, Tata, danki, Señor. Danki, o Dios, ki poder bo tin, Señor, o Dios. Danki, Tata, ku ta bo ta e Dios ku a ministrá den mente aki, o Dios. O Dios di gloria, bendishoná bo ta, Tata. Bendishoná bo ta riba djabièrnè aki, o Dios, Tata, ku tur kos ka kontinuá ta di abo. Bo boluntat ka ser kontinuá, o Dios, Tata. Bendishoná ta kada ruman, kada ruman ku tabata huntu ku nos, Señor, o Dios, ku bo palabra bira bibu. Ku kosnan grandi a sosodé, o Dios, nada nada di hende. Mi rumannan tur. Share e programa aki. Parti e programa aki, o Dios. Pa e por yega kaminda Hesus ke pa e yega. Hesus ke yega te einanan, ta depende na abo ku bo ke pa e yega einanan. Amen. Share, share e, e, e orashon di mente aki. Pa e por yega e palabra di Dios por hasi e trabou kaminda man di e no por yega. Amen. Pasobra asina ei, asina ei Dios ta. Dios ta para huntu ku nos den tur den tur situashon, rumannan. Mira kon glorioso nos ta, rumannan. Tata danki, oh Dios. Laga nos laga nos hasi orashon pa nos 28 di yüni. Danki Tata, oh Dios, pa e 28 di yüni ku ta bini aki, Señor, oh Dios. Oh Tata, ta di dos be ku nos tur ta bai topa otro. Tata, bendishoná ta e binti e 28 di yüni, Señor, oh Dios, Tata, ku abo prepará tur e tur kos, Señor, oh Dios. Danki, oh Dios, pa e finansian ta den bo man. Danki, oh Dios, ku ta abo prepará tur e tur e kosnan pa batisamentu ku tur kos. Bendishoná ta tur esunnan, Señor, o Dios, ku a disi entregá nan bida e dia na Kristu. Bendishoná ta e famia, o Dios, kompleto, famia Hansen kompleto ku ta bin batisá. Bendishoná ta e famia Angela tambe ku tin batisá. Bendishoná, o Dios, ta tur e sobranan tambe ku a tuma desishon, o Dios, di bin dera nan bida bieu. Den e nòmber di Kristu Hesus, Señor, o Dios, nos stima Bo danki pa tur esunnan ku ta kushiná. Danki, o Dios, pa tur e kumindanan ku nos tin, e grill ku nos tin, Señor, o Dios. Danki, o Dios, pa tur esunnan ku ta bin pa e statnan leu, Señor, o Dios, abo ta abri e porta i abo ta prepará e kamindanan pa nan tur por yega sano i salvo. Bendishoná ta, o Dios, abo, Dios, ku abo ta ministrá riba di ei. Bo palabra, o Dios, ku lo posishoná, o Dios, den un manera supernatural. Danki, o Dios, ku nos lo tin goso e dia ei. Pasobra Tata, Dios ta abo ta e Dios ku a por prepará sòri pa tur kos. Nòmber di Cristo Hesus, Tata, danki, o Dios. Bo a sòri pa tur kos, Señor, o Dios. Bendishoná lo ta e dia ei. Danki, o Dios, bo palabra, o Dios, ku lo ta bibu, o Dios, den kada un situashon. Aleluya! Gloria na Dios! Danki, Señor. Danki, Tata, o Dios. Asina ki, asina ki Dios ta ministrá tur dia, mi rumannan. Nos ta tin un siman, o Dios, di tur dia nos a kuminsá seis or. Anto e palabra di Dios tin algun kaminda, kaminda hende no por a verwagt. A nada un poco ta meskos, anto tur kos tin ku ser kambiá, amen. Anto e ta kuminsá den nos kas promé, den nos kas. Atmósfera den nos kas tin ku kambia un poco ta meskos. E Spiritu di Dios tin ku ministrá un poco ta meskos. Danki, o Dios, pa tur esunnan, Señor, ku tabata tei. Danki pa tur esunnan ku tabata tei, Señor, o Dios. Danki pa bo Spiritu Santu ku ta guiando nan tur, Señor, o Dios, Tata, na prosperidat i éksito i prosperidat, Señor, o Dios di gloria. O Tata, ki bendishoná bo ta, Señor, o Dios, Tata. Oh, Tata, danki, Señor, oh Dios. Danki, Tata, oh Dios, pa e mente aki, Señor, oh Dios. Gloria na Dios. Laga nos hasi orashon pa nos pastor, Alson Rijsenburg. Bendishoná, Tata, den mente aki, Tata, yama bo danki, Tata. Danki, Tata, oh Dios, pa pastor Alson Rijsenburg den mente aki, Señor, oh Dios. Tur honor i gloria ta bai na abo, Señor, oh Dios. Alson Rijsenburg a bin den mente aki, Tata. Pa nos ensalsá, pa ensalsá bo nòmber, Señor, oh Dios. Da bo tur honor i gloria pa yama bo danki. Pa yama bo danki pa e mente aki, pa su bida, Señor, oh Dios. Tata, danki pa bida di su yunan, pa su ser kerido, su matrimonio, su kas, tur kos, Tata. E ta bin yama bo danki pa tur kos. Anto nos komo ministerio mi ta bendishoná den un akuerdo, Señor, ta yama bo danki pa bida di Alson. Danki pa e pastor aki, Señor. Danki pa su bida matrimonial. Danki pa Diane. Danki pa, oh Dios, pa su kas. Danki, oh Dios, Tata, bo boluntat di abo den su bida. Danki pa tur kos, Señor, den su bida. Bendishoná ta Alson Rijsenberg den mente ki, Tata, ku tur kos di abo ka kontinuá den su bida, Señor, oh Dios, Tata. Den momento ki dilanti bo trono, bo trono di poder, Señor, oh Dios, pa bo palabra por ministrá den su bida, pa algu nobo por sosodé, Señor, oh Dios. Tata, danki, oh Dios, pa sabiduria i profundidat ku lo bo dun'é, Señor, oh Dios. Danki, oh Dios, pa palabra, oh Dios, ku lo kontinuá den tur situashon, oh Dios, kaminda ta kana den viktoria. Bendishoná ta su trabou, bendishoná ta su negoshi, bendishoná ta su yunan, bendishoná, oh Dios, ta su ministerio, bendishoná ta su matrimonio, bendishoná su kasá komo un profeta ku bo ta ministrá tur di dje den e den e vishon ku bo duna ku bo duna pastor, den e den den e vishon, oh Dios, ku ku nan ta bai gloria pa gloria. Danki pa dimenshon ku nan a drenta den dje ku ta ministerio, oh Dios, ku nan ta ku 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 papiamentu, e idioma papiamentu ta ser ministrá na e pueblo. Danki, oh Dios, Tata, pa e komportamentu spiritual entre nos nos tur huntu. Danki, oh Dios, ku tambe ta tuma parti, oh Dios, den gruponan di pastor di ultimo tempu. Bendishoná e ta, Señor, o Dios, e bèrdat ke ta ser pa ministrá dor di dje. Bendishoná e ta, Señor, e tambe tin kuenta di duna Dios so. Danki, o Dios Tata, ku e tambe a bini, o Dios Tata. El a bin den doktrina i doktrina, Señor, o Dios, ku Tata di ta santu. Nada, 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 nada falsu no por posishoná den e kaminda di e hòmber, e ruman ki. Tur kos desigual tin ku bai tera seku. Bendishoná ta Pastor Alsom den mente ki Tata bo boluntat den su bida. Bendishoná, oh Dios, Tata, ta algu nobo di bo sosdé. Tur kos, oh Dios, den bo bida, den su bida, oh Dios, ta di abo. Danki, Tata, oh Dios, p'e kasá ku bo dun'é. Danki, oh Dios, p'e ministerio di dje, Señor. Danki, oh Dios, ku tur kos ku so ta di abo. Gloria na Dios, Tata, i mainta ki, Tata, oh Dios, ta bo boluntat na nada di hende. Gloria na Dios, Señor, oh Dios, kumpli, Señor, oh Dios. Kumpli, oh Dios, ku mas kos di abo. Den nomber di Cristo Jesus, Señor, oh Dios, al son. Ai bo tin un dia tremendo, un dia un komunion íntimo ku Dios. Pastor Alson, bo ta bendishoná bo kas, bo yunan, bo nietunan, bo ministerio, bo kasá Diane, bo bida matrimonial. Semper lo ta on top, on top di tur kos pasobra spiritual bo ta fuerte. Bo ta komo, bo ta komo atalayo ku ta mira tur kos chaleu. Bo sa e guera spiritual ku bo ta bringa ta kontra ken bo ta bring'é. Den e nomber di Yeshua Mashiach, o Dios, Victoria nos ta cana na Gelson. Nos ta cana den victoria, oh Dios di gloria. Danki Tata. Danki, oh Dios Tata. Oh, bendiciona, bendiciona Gelson ta. Bendiciona nos tur ta, oh Dios. Danki, oh Dios. Nos ta canando den victoria. Nos ta canando den perfeccion. Nos ta canando den tur cos. Alson, bendiciona bo ta. Para firme, cu paret bisti, cu palki riba bo schouder. Komo atmiral di ehérsito di Dios. Gloria na Dios p'e outoridat poderoso. Gloria na Dios Tata kada un bia ku bo hisa man, supla shofar, tur kos tin ku basha abou. Nada un por keda pará pasobra ta e ehérsito, kapitan di ehérsito di Dios. Aleluya Tata danki o Dios. Danki o Dios ki glorioso nos por ta mainta. Danki o Dios ki glorioso nos por ta den un akuerdo. Kuminsando o Dios kuminsando o Dios den perfekshon. Kuminsando o Dios den formando un kurpo. Un kurpo o Dios ku tabata den buska den spiritu di bèrdat. Un kurpo o Dios ku no tin piká. Un kurpo ku tur karni ta klabá na krus. Un kurpo o Dios ku Ku ta ser guiá dor di Spiritu Santu, o Dios di gloria. Danki, Tata, pa kada ruman ku ta presente den huntu ku nos. Danki, o Dios, pa kada un ku a tuma parti, o Dios, e djabièrnè aki, pa dentro un wikènt bendishoná, pa tin awor un Sabat Shalom. O Dios di gloria, danki, o Dios, pa poder di abo ku nos a aseptá. Danki, o Dios, ku tabata transformá nos. Danki, o Dios, pa salbashon den nos bida. Danki, o Dios, tur honor i gloria ta na bo. Bendishoná bo ta, Tata. Bendishoná bo ta tur meinta asina ki, o Dios, ku nos por bini konhuntamente huntu, o Dios. Ministerio mi ta bendishoná nos tur rumannan, tur, o Dios, pará, pará firme, o Dios, pa bo boluntat kumplí. O Dios di gloria, Tata, danki, o Dios. Danki, o Dios, tabata Dios, tabata Dios ku nos a pota nos fe den dje, tabata Dios ku nos a ku a ministrá den nos bida, tabata Dios ku a kambia tur kos, tabata Dios, o Dios, ku ta Alfa i Omega. Bendishoná bo ta, mi rumannan, o Dios. Aleluya! Tur ruman hòmbernan, tur ruman hòmbernan ku ta pará pa Dios, tur ruman hòmbernan, o Dios, ku Dios a yama, no ta di bo mes pa bini, pero ta Spiritu Dios a yama bo. Nos no a invitá niun hende, ta Spiritu Dios mes a hala bosan serka serka nos. Tata, danki, o Dios, ku bo a siña nan di share e programa aki, ke por yega den un kas di desunion, den un kas ku tin problema, den kada un tata ku tin problema, den kada un mama ku tin problema, Kato yunan ka bai fe kas, Tata, laga nan share e programa aki pa yega den kasnan, pasobra Hesus a kana, Hesus a kana kaminda di nesesidat, Hesus a kana kaminda yugo tin ku kibra, Hesus a kana kaminda siegunan a mira, Hesus a kana kaminda lamnan a kana, den e nomber di Cristo Hesus, den e dia djawe, o Dios, sabidurianan ku ta bin divino, Konosementunan divino, profundidat di bo palabra ku ta bo mes, ku ta Hesus, bo mes ta prinsipio, bo tabata te, bo tabata ku Dios, bo mes tabata Dios. Nada, nada un instio ku ta fia di abo, Tata, e tormento di nos bida ta di bo, e keranan ku tin ta di bo, tur kos ta di bo, ta p'esei bo siña nos den buki Mateonan, Bini bosan tur ku bosan karganan, ami ta hasi bosan liber, ami tin e poder i outoridat, pasobra lo mi forma pastornan den ultimo tempunan aki. Efesonan kuater, diesun. Ultimo tempunan aki lo lo bin prepará apòstelnan, profetanan, pastornan, o Tata, ku lo bin ku lo bin fortifiká e kurpa, ku lo keda falta un maldá halmana. Pasobra ora ku nos bin komo bèrdat ta papia, bèrdat ta ser papiá, e bèrdat ta kontinuá den kada un bida. Den nòmber di Yeshua Mashiach, o Dios di gloria, bendishoná bo ta, Tata. Ku tin manera bo bendishoná bo ta, Dios di gloria. Aleluya, Tata. Danki, Tata. Danki, o Dios, pa bo poder. Danki pa bo palabra. Danki, o Dios, ku tabata ministrá. Tata, ta hende, hende no por kontinuá di esaki. Karni ku sangernan tur tin ku hala kita. Aki ta Spiritu di Dios. Aki ta e palabra di Dios ku ta Spiritu. Akinan nos ta manera huntu ku otro, pero nos tin nunka nos ta mira otro. Ta un nos ta mira otro, ta un nos ta mira otro un bia so, ta un nos ta mira otro, pero Tata ta spiritual tur kos ta. Spiritual ta bo poder. Ta bo gloria, ta bo, ta bo amor, ta bo gracia, tur cos ta di bo, bo trono, bo, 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 bo arca ta, oh, den nomber di Cristo Jesus, danki pa cada un angel cu ta campa na rond di nos sercarinan, rond di nos yunan, oh Dios di gloria, da nos forsa, da nos, da nos poder, da nos autoridad, pa nos por keda para den bo presencia, pa nos por keda para, oh Dios, Tata. Pa bo por sigui ministra, oh Dios di gloria, aleluya. Un tin manera bo, un tin manera bo tabata Dios Alfa y Omega, tabata Dios Tata ka cria cielo y tera, tabata Dios, oh Dios, ka ka, oh Dios di gloria, ministra. Sigui bo ministra, Señor, oh Dios. Sigui bo ministra tor di mi, Señor, oh Dios, Tata. Yen, yen, henter e dia, yen, yen, e djabièrnè nan asina aki, ora mi drenta tardi den ora ba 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 seteria ba ba, ora mi drenta tardi Spiritualmente, oh Dios, e dia, oh dia, oh Dios, ta di bo. E kandela sende, oh Dios, taba sende. Tata, laga mi tira mas kos riba dje, kende e bira mas grandi, oh Dios. Kima tur lokualnan ku consuming fire mand'é, Señor, oh Dios. Kima tur lokualnan den kada un kas, den kada un bida, ku ta pertenesé den bo presensia, kada un yugo desigual, manda nan tera seku den nomber di Cristo Jesus. Tata, tanki, oh Dios, awe, awe ta dia, awe ta dia ku abo ta ministrá. Awe ta dia, oh Dios, nos ta drenta e dos di mei aki, den, den, drentando den mei, den boto ku Hesus. Hesus ta e timon tené, Hesus ta e palabra, bo palabra ta e gloria pa gloria, e kosnan grandi di bo tin, nos ta bin ku e hacha, manera Bijbel ta papia, Hesus ta bin ku e hacha, tur e takinan ku ta pari fruta e ta kap nan, kap nan tira den kandela, nos tin e hacha den nos man, nos tin e hacha den nos man, tur esunnan ku tende palabranan pret, tur esunnan ku no kere den Hesus, tur esunnan, oh Dios, Ku ta ku ku a ku ku a buska modo di boikot e bèrdat awe. Nos ta bin ku hacha, tin outoridat Hesus, kap e palunan, kap e matanan, tur ku ta pari fruta, tira nan den kandela di lake of fire, pasobra ki mishonan den presensa di Dios. Den e nòmber di Yeshua Mashiach, Dios di gloria, ministra, ministra dor di ami den bo pueblo un transformashon, o Dios, manera bo a den mi bida, den bida di kada un ku konosé bo. E palabra, o Dios, ku tin ku bira, ku ta bibu den mi, laga yega. Laga yega, laga yega, oh Dios, tur. tur esnan ku konosé mi, ku ke pa mi mira nan, pero mi sa ku bosan tur t'ei. Dios ta papia dor di aki. Stòp awor. Stòp awor. Laga Dios penetrá den bo den bo bida pa bo yunan ta safe. Tur e malunan ku tur hende a hasi, bin serka Dios awor pa bo yunan, bo nietunan kana den kaminda di bèrdat. Stop di hasi con e boy man comprimi den cosnan cu bo sa cu ta malu ke ta bay bo ta haci nan. Bo ke pa bo yunan ta moe ta asina cu picanan scondi manera Salmo diesshete ta bisa cuminsa reza pa bo picanan scondi. En plas di scondi bo ta cu Dios proclama bo situacion na Dios bo ta haci bo picanan scondi. Bo ta duna tur honor i gloria enemigo. Awe Dios ta kibra e yuke. Awe Dios ta laga bo saka e rei ku e korona ku bo tin skondí den bo bida i ku bo ke pa niun sa. Awe Dios ke sak'é pa pa bo trapa riba dje. Gloria na Dios. Aleluya. Tremendo bo ta, Señor. Abo por hasi tur kos. Lokual ku bo ta hasi hende no por hasi. Lokual ku bo ke kambia hende no por kambia. Abo ta Dios Alfa i Omega. Ta bo a krea nos. Aleluya. Danki Tata. Danki o Dios. Lokual ku bo a forma. Lokual ku bo a forma. Ato bo ta amen. Lokual ku bo hasi, Señor, hende no por a hasi. Taba bin ke kos nobonan aki. Taba yama tur e hendenan huntu ku nos meinta. Nos no hasi nada. Nos a parti flyers si pa invitá tur bin huntu, pero orashonnan di e meinte ki taba form'é. Nos na kuri trae niun hende. Gloria na Dios Tata, esei ta un siñansa. Un tin mester yama niun hende. Ta hende mes tin ku bin pasobra e Spiritu di Dios te ta hasi trabou. Un taba ta hasi trabou. Keda bo hasi bo orashon. Keda bo proklamá Proklamá kos bon. Keda bo keda den presensia di Dios. Keda bo meditá riba e spiritu di e riba palabra di dia i anochi pa Dios su man por yega kaminda man di Dios por yega den bo bida pa e kambia bo bida, pa e kambia kosnan ku mester ser kambiá den e nòmber di Kristu Hesus, o Dios di gloria. Bendishoná bo ta. Bendishoná bo ta, o Dios. E palabra ki ta bibu, e palabra ki ta kambia tur kos. Aleluya. Sí, mi Señor. Sí, mi Señor, ministrá. Ministrá den bo pueblo. Ministrá profundidat. Ministrá konosementu. Ministrá, oh Dios, profesianan, oh Dios, ku ta nan bida mes, oh Dios, pa e transformashon, e kambio, e kambio, oh Dios, ta bin di abo. Hende por hasi nada, abo ta hasi tur kos den nomber di Yeshua Mashiach, oh Dios. Aleluya. Danki, Señor. Danki, oh Dios, pa e dia djawe bo ta tremendo. Danki, oh Dios, ku bo a ministrá, oh Dios, manera mester ta. Danki, oh Dios, ku abo ta esun, oh Dios, ku por kambia tur kos. Hende no por hasi nada nunka. Danki, oh Dios, ku bo laga mi fe keda para asina tantu, oh Dios, ku mi por a mira, oh Dios, ku awor ke si ta abo. Danki, oh Dios, ku bo a siña mi, oh Dios, ku mi a matende di enemigu hopi tempu. Pero ora ku mi a bin konosé bo stèm, Señor, oh Dios, mi a diserní nan, anto mi a kere den abo, anto mi a kana riba bo kaminda, pasobra ta bo kaminda trese transformashon, ta bo kaminda guia nos, ta bo kaminda hiba nos tur e kaminda ku nos ta awoki. Bendishoná ta tur e famia di Casternan, bendishoná ta e famia di Freitas ku Petrochinan, bendishoná e famia Capello, bendishoná ta e famia Hansen, bendishoná ta e famia Jansen, Bendiciona ta famia Winston, bendiciona ta famia Torres, bendiciona ta tur e famia, famia famia Pacial, bendiciona ta famia oh tur hende ta bendiciona oh Dios di gloria, bendiciona bo ta tata den mente ki oh Dios, tur ku tonto ku nos Señor oh Dios tata tur oh Dios, famia Angelia oh Dios tur famianan oh tata den nomber di Cristo Jesus mira cuanto nan ta, cuanto nan ta Señor oh Dios. Taba krea nan hopi nan ta oh Dios e palabra ta di abo un ta ta di mi nunca un ta ta di mi casa ami cu profeta ta doñi nada ta Dios ta doñi di tur cos pero no tur ruman sa ta con Dios ta forma tur cos e palabra di Dios ta ser keda ta keda ser ministra den e boluntad di Dios di manera Dios ke ta manera nos ke. Asina ki, gloria pa gloria, dimenshon pa dimenshon. Pero kòrda ku e tormentonan den e bote ta di Hesus nan ta. Sinta bo rustig, keda e presensia di Dios, anto pa e tormento ora e lanta ta e mes ta par'é. Basta bo ta perseverá den e mandamentu, ku e statutonan, ku e òrdu bíbliko, e bèrdat den bo bida, e ta kambia tur kos. Pasobra e ta kambia tur kos. Bo mes por kambia e bèrdat ku bo ta tende, e ta kambia tur kos. Mientras tanto, nada un kambia den bo bida. Kaminda bo ta bai no ta bèrdat nan ta papia, ta apostasia esei ta. Pastornan falsu. Amen. Apostasia, pastornan falsu. Tata su yama bo danki. Mi rumannan danki, laga nos yama Dios danki pa e dia djawe, djabièrnè aki. Danki Señor, o Dios, pa e djabièrnè aki, o Dios, bo palabra ta bibu. Danki, o Dios, ku tabata kontinuá, o Señor, o Dios, fei seis or i meinta te awoki. Tata, danki pa henter e siman ki nos a kuminsá seis or te nuebe or, Señor, o Dios, tabata bendishoná. Tabata hopi hende a bini nobo, hopi hende a tuma parti di e grupo, hopi hende tei te ainda, pero, Tata, nos ta buta tur hende mas den e grupo Pa loke riba e portado spiritu di bèrdat, Señor o Dios, nos tin ku wak bon. Danki ku bo siña nos, duna nos sabiduria, Señor o Dios, pa kon nos tin ku anda. Pero bendishoná ta kada un, Señor, ku a tuma parti ku nos a verwelkom nan, pasobra nan ta e basta rato, anto awor nan tuma parti di e kurpa, e kurpa ku ta spiritu di bèrdat, e kurpa ku nos a komprendé ku nan ke pa algu kambia den nan bida, e kurpa ku nan a disipliná nan mes di ta tur mainta ku nos. Tata, danki, o Dios, pa e sabiduria i konosementu ku ta ser ministrá Dor di ami ku profeta, Señor, o Dios, pasobra un profeta tambe ta palabra di e ta un kanal kaminda Dios ta papia tur di dje na e pueblo. I ami ta e pastor kaminda ami ta ministrá, o Dios, ta ministrá, o Dios, den orashon i e palabra ku ta ser papiá den e bida. Den nòmber di Cristo Hesus, Señor, o Dios, den mi inta ki tata bo boluntat ta ser kontinuá. Bo palabra ka bira bibu den kada un kas. Bo palabra ka toka un e toke, e toke, o Dios, ku tur hende haña pa drenta e wikènt kuné. Bendishoná mi rumannan tur ta de dia djawe. Un djabièrnè bendishoná. Shabbat shalom. Anto mañana ta di kuator. Ami ku profeta t'ei pa nos rasoná, kombersá ku e Skritura, rasoná riba e lokual ku ta biba den nos ku ta e Palabra. Nos por rasoná riba nada otro mas ku ta e Palabra i lokual ku nos ta papia ta ta kuadra ku lokual ku ta skibí. Anto poko poko no. Amen. Mañana ta rikuator. Nos tei. Anto un dia bendishoná. Amen. Gloria na Dios. Aleluya. Tremendo nos ta, rumannan. Palabra di Dios ta tremendo. Hende.